ykkur velkomin á vorfund Minjastofnunar Íslands. Við höfum aldrei áður haldið vorfund, við erum alltaf með svona ársfund sem við höldum í nóvember. Undanfarin 2 ár heldum við hana á Teams eða Zoom eða einhverju álíka. En okkur langaði til þess að í raun og veru ætluðum við í nóvember að halda hann svona í holdi og blóði, en það gekk ekki upp, það var dálítið mikið Teams þá og við vildum ekki bíða þangað til nóvember, við gerum ráð fyrir að halda bara ársfund þá, þannig að við skelltum í eitt stykki vorfund. Og það sem hefur gerst auðvitað að við erum komin yfir í nýtt ráðuneyti, umhverfis, orku og loftlagsráðuneyti, og við væntum þess að það verði minjavörslunni til góða að flytja þangað yfir og það eigi eftir að gerast ýmislegt jákvætt fyrir þennan málaflokk. Ég býð Sigríði Arnardóttur, ráðuneytisstjóra, velkomna, hún ætlar að sitja fundinn, og eins Magnús Guðmundsson sem er svona með annan fótinn ennþá í Vatnajökulsþjóðgarði en að fara yfir í ráðuneytið og að fara að vinna góðum málum þar. Eyþór Eðvarðsson ætlaði ég að segja, að hann ætlar að stýra fyrir okkur fundinum í dag og hann er vinnusálfræðingur og eitt og annað og rekur fyrirtækið þekkingarmiðlun ásamt konu sinni, Ingrid Kuhlmann, og við höfum átt í mjög góðum samskiptum við Eyþór bara mjög lengi. Byrjaði það ekki á því að þú fækst aðila til þess að kenna ykkur á Vestfjörðum að hlaða úr torfi eða eitthvað álíka eða fjalla torf. Mér minnir að Guðmundur og Þór Hjaltalín og einhverjir hafi verið í sambandi við, passa það ekki? Og svo fór hann að gera okkur greiða á móti, segi ég, því að bæði kom hann að því þegar við fengum styrk frá fjárlaganefnd út af minjum strandminjum í hættu, og svo fóru þau á námskeið, þau hjónin, til Englands. Ég vissum að það var bara í þá minjaverndar, því að meðal þess sem að þau gerðu þegar þau komið tilbaka var að búa til fullt af mjög fróðlegum og góðum stuttmyndum minjar í hættu, og það er hægt að finna þær örugglega á YouTube og hvort þær voru ekki inn á rásinni hjá okkur. Enn og aftur bara velkomin, og nú tekur Eyþór segi ég, en ekki pappans, við stjórninni. Já, takk fyrir Kristín fyrir falleg orð. Það er rétt að okkar leiðir hafa skarast og ég deili þessum áhuga á gömlum hlutum og löngu dauðu fólki. Það er svolítið minn pakki. En ég er ráðstefnustjóri í dag og hef það hlutverk að kynna fólk inn og halda þessu á dagskrá. En það er auðvitað smá stressfaktor í þessu hérna. Eru þið nokkuð stressað fólk? Það er 20 svo það er að spilast þetta myndband það eftir, og svo erum við með mann frá útlöndum sem ætla að tala við okkur. Þannig að allt sem getur klikkað og það bannað að vera pirraður. Það er nokkuð. Já, en við erum með flotta dagskrá. Við byrjum hérna á því að Guðlaugur Þór Þórðarson ráðherra ætlar að vera með smá kynningu og hann komst ekki en sendir hérna myndband til okkar, og svo eftir það fáum við Duncan McCallum sem kemur frá Breitlandi og ætlar að fara yfir svona þeirra reynslu af svona minjavernd og við fórum íbúa til húsa sem eru friðuð og svo framvegis, og svo kemur Kristín upp og ætlar að fara yfir svona að horfa í baksinn í speil með vernd fornleifa, og eftir það kemur Jón Örn Árnason, lögfræðingur í Mörkinni, og ætlar að tala réttaráhrif friðlýsinga. Eftir það kemur Ingibjörg Marta Bjarnadóttir, sérfræðingur og teymi friðlýsinga hjá Umhverfisstofnun, og hún fer yfir friðlýsingar á grundvelli náttúruverndarlaga. Eftir það kemur Borghildur Sturludóttir, arkitekt og deildarstjóri deiliskipulagsáætlana í Reykjavíkurborg, og mun fara yfir efni sem heitir menningar minjar og borgarskipulag, viðbragð og áætlun. Og í lokin kemur Aðalheiður Magnúsdóttir, eigandi Fossa, og ætlar að fara yfir nútíma fyrirtæki í fortíðarhúsum. Þannig að þetta er mjög áhugavert. Og síðan tökum við hlé, og eftir það tökum við pallborð hérna
og þá getum við spjallað hérna við fyrirlesarana. Við tökum spurningar í lok í lok erindan allra, þannig ekki eftir hvert, nema hjá Duncan, þá getið þarna komið spurningar. En af því þetta svolítið mikið tæknilegt, þá útsendingin hérna á Zoom, en hann mun hlusta á YouTube-rás, þannig að spurningarna verða pikkaðar inn af Ástu hérna, Ásta mín hægri hönd hérna í dag líka, og svo Ingi hérna. Ef allt klikkað þá Inga næstu að kenna. Ég Inga hann gott klappindi, hann örugglega stressast mann hringum. En við bara byrjum, og það hann Guðlaugur Þór sem fyrstur, sem ráðherra málaflokksins. Og þetta okkar maður í Breitlandi, við viljum ekkert að horfa á hann strax. Og það Ingi núri að fara að svitna aðeins. Ekki hérna? Ávarp og Stundum takkar maður Guði fyrir svona menn. það hundra sjónvarp. Góði gestir. Þetta minnka ljósin hérna inni? Já. Nei, þetta auka þau. Svona. Góði gestir. Já, þetta eiginlega verða. En tíma hérna bara lækka ljósin. Já. Eða slökkti. Svona sleppur þetta. Þetta verður kannski ekki betra bara, af því að þetta flott, frábært. Svona. Yes, svona. Það segir þetta. Góði gestir, það mér sönn ánægja að ávarpa vorfund Minjastofnunar Íslands. Eins og ykkur kunnugt þá nokkrar breytingar á skipan og verkefnum ráðuneyta eftir síðustu kosningar sem leiddi meðal annars til þess að Minjastofnun Íslands fluttist til umhverfis, orku og loftlagsráðherra. Ég fagna þessari breytingu og mætti þess að farsælt og ánægjulegt samstarf til framtíðar að ræða. Ég tel að samlegar áhrif minjaverndar og náttúruverndar geti verið mikil, enda menningarminjar svo nátengdar náttúru landsins. Ég bendi á að í náttúruverndarlögum sem tóku gildi árið 2015 eru menningarminjar ávarpaðar í nokkrum tilfellum. Sem dæmi, þá segir strax í markmiðskafla laganna að lögin eigi að auðvelda umgengni og kynni almennings á náttúru landsins og menningarminjum sem henni tengjast. Þá fulltrúi frá Minjastofnun í sérstöku fagráði sem Náttúrufræðistofnun Íslands til ráðgjafar val svæða á náttúruminjaskrá. Skráin lögð til Alþingi í formi þingsályktunar. Fulltrúi Minjastofnunar í fagráðinu hefur sérþekkingu málefni varða varðveislu menningarminja. Í náttúruverndarlögunum svo tekið skýrt fram að þegar unnið að undirbúningi friðlýsingasvæðis sem fellur undir flokk landslagsverndar, það skal samráð haft við Minjastofnun Íslands gerð friðlýsingaskilmála. Eitt af fyrstu landslagsverndarsvæðunum sem friðlýst hafa verið eftir gildistöku núgildandi laga náttúruvernd Þjórsárdalur. Í dag nýtur svæðið verndar á grunni laga náttúruvernd og heldur stærra svæði á grunni laga menningarminjar. En lög menningarminjar gera ráð fyrir að friðlýsa megi samfellt svæði þar sem fleiri en einn minjastaður hafa sérstakt menningarsögulegt gildi. Þegar svæði friðlýst sem fellur undir flokk sjálfbæra nýtingu náttúruauðlinda, þá skal auk vistkerfa og búsvæða taka tillit til menningarlega gilda sem svæðið kann að búa yfir. Sama við flokkinn fólkvang, þar sem áhersla á að auðvelda almenningi aðgang að náttúru og tengdu menningarminjum.
Svo má ekki gleyma því að þegar þjóðgarðar eru stofnar á grunni laga um náttúruvernd skal líta til mikilvægis viðkomandi svæðis í menningarlegu eða sögulegu tilliti. Sérstaklega tekið fram að friðlýsing skuli miða því að vernda heilstæð náttúruvistkerfi, jarðminjar, landslag og menningarminjar sem einkenna svæðið og tryggja aðgang almennings að því til útivistar og til að kynnast náttúru og sögu svæðisins. Að lokum vil ég nefna að við ákvarðanatöku varðandi ræktun skal gæta því að ræktun kalli sem best að heildarsvip og til lands og raski ekki menningar og náttúru. Í ljósi þessara nána samspils náttúru og minjaverndar og í ljósi þess að Minjastofnun hefur nú flust til umhverfis, orku og loftlagsráðherra, þá vænti ég þess að í framtíðinni munum við sjá aukið samstarf við friðlýsingar og vernd. Það hvort heldur megináherslan á menningarminjar, náttúruminjar eða hvort tveggja. Rannsóknir hafa sýnt að ferðamenn komi til lands til að upplifa bæði menningu, sögu og náttúru landsins. Fjölgun ferðamanna hefur fært okkur auknar tekjur og við eigum að vera hreykin á menningu og menningarminjar. Ég tel það sé mikil tækifæri til staðar í heimi þar sem þekking og upplýsingar berast með miklum hraða á milli fólks. En þá þurfum við að halda menningarminjum okkar á lofti. Því ítreka ég þetta nána samspil náttúru og minjaverndar og mikilvægi samstarfsins. Að lokum vil ég segja að ég hlakka til samstarfsins við stofnunina og trúi því að það eftir að verða farsælt. Frábært. Getur maður ekki sagt takk fyrir þetta, Guðlaugur. Gaman að heyra og svo sannarlega þörf á stundur í Minjastofnun þessum tímum. Bara flott. Nú kemur erfiðastur hlutin að þessu og ég hef búinn að vara ykkur við. En þetta var alltaf ganga, ég ætla að reyna að opna hérna hjá honum Duncan. Ég veit ekki hvort hann sér okkur. Ingi ekki örugglega að gera þetta rétt. Yes. Hann ætla að stækka þetta aðeins upp. Já. Aðeins að okay. En Duncan McCallum, hann Strategy og Listing Director hjá Historic England og það sem hann ætlar að tala þessi reynslu af friðlýsingum og friðlýsingakerfinu í Englandi og hvernig þeir gera þetta í Bretlandi. Og hann mikla reynslu af þessu. Eru komin inn? Já. Ok, og hann heyrir í gegnum þetta hérna, ekki? Hann að horfa í Upptaka. Duncan, can you hear me? Yes, I can. Can you hear me? I can hear you. Welcome. So nice to see you. I think you're probably preparing for Eurovision on Saturday. Yeah, probably. Yeah. Let's make a deal. We'll vote for you and you'll vote for us. That's how we do things around here. Okay. But welcome. Can you see us all in the room? No, I can't at the moment. Okay, but you look good on the screen. Let's give him warm applause before he starts. He's sitting alone in England. Okay. Duncan, I've already introduced you, so just I don't say the floor is yours, the screen is yours. The screen is mine. Thank you very much. Okay. I'll just check that you can, perhaps someone can just confirm they can see my screen. Yes, it looks good, and if you put it on full screen, then that's perfect. That's perfect. Great. Go for it. Fine. Good. Well, thank you very much for inviting me. I'm sorry I can't be there in person, but hopefully you'll find these few comments, few minutes interesting and helpful. I'm afraid I can only, I'll do a short presentation, I'll take some questions. I'm afraid I can't stay to the end of the session, but I'm very happy to take any questions by email. And my colleague Alexandra Warhead in International Strategy is also listening in as well, and between us we're happy to follow on the conversation. So my brief was just to say a few words about the processes that operate in England and the attitude that owners have
to ownership. Right, trying to work out. There you go. So, Historic England, just in case you don't know, we're the official government advisor. We're effectively a government agency. We advise the government on all aspects of heritage in England. So today I'm not going to be talking about Scotland, Wales, Northern Ireland. They have similar systems, but they're not quite the same as this. So I'm focusing today on England. Probably compared to your heritage setup, we're quite a large organisation. We have staff across the country in a number of offices, but I head up the policy bit in setting. We engage with heritage in a wide range of different ways. So around the planning system, around things that the designation system, things that we protect, and also about getting the message out, positive messages about heritage, education, training, and all that sort of thing to the wider public. So I'd start here really with a quote from William Morris, perhaps more famous now for being a wallpaper designer and writer and poet and all that sort of thing. But one of the things he did was set up an organisation called the Society for the Protection of Ancient Buildings in 1877. And really nice house, like this is his house, just around the corner from me in London. The starting point really, I suppose, is that in the later 19th century in England, there was a kind of pushback against what they saw as overdevelopment and industrialisation, and they saw that many of the historic buildings and structures and spaces were beginning to disappear. So he set up this organisation with others to push back against that. And one of his famous quotes, "Stave off decay with daily care," meaning prevent things from getting worse with regular maintenance. And I think the two key points is, one is regular intervention, and the second thing is that you're trying to keep what we've got and manage it in an appropriate way. And much of the philosophy, you might say, in England over the past 150 years or so has been quite towards protection in many ways. There are quite a lot of people wanting things to stay as they are, which of course is good in many ways, but sometimes is not realistic. So just a very, very brief summary of what's quite a complex system. I'm just picking out the key bits that I think are relevant to your session today. So the main ways that we protect heritage in England, first of all, through the listed building system, 3 grades, grade 1, 2-star, grade 2, as well as buildings, houses, offices, churches, cathedrals. It can also include structures, so bridges, milestones, paving areas, sometimes a wide range of things can be included in a listed building. It's the main way you protect things. We also protect archaeology through a system we call scheduled monuments. And then there are some other designations, parks and gardens, through a register which is managed by Historic England, conservation areas, and also World Heritage Sites, shipwrecks, battlefields, and one or two other minor forms of designation. So I suppose the point being that compared to some countries, we do protect quite a lot, and we have quite a wide range of different ways that we protect those sorts of assets. So Stonehenge at the top, Buckingham Palace, bottom right, and an industrial building converted to residential use, but a protected building in West London. So just to give you a sense of scale, so England, population about 56 million, around 20 World Heritage Sites, about 500,000 buildings protected as listed buildings, 20,000 scheduled monuments. About 1% of all houses in England are protected as listed buildings, 1,500 and more parks and gardens, around 10,000 conservation areas. And we estimate that about 30% of all the houses built pre-1900 are in conservation areas. That's well over 1 million historic houses, old houses in conservation areas. Now, it's dangerous and it's not a good thing always to compare protection systems and proportions across countries, but I just did this just out of interest to if Iceland was to protect the same proportion of heritage per person
as England, and they use the English system, they might expect to have, say, around 3,000 listed buildings, 130 scheduled monuments, 100 parks and gardens, 65 conservation areas. But of course, first of all, we're not claiming in any way that England is a benchmark. Other countries like Italy protect more than us, other countries, parts of Western Europe, protect less than us. And of course, circumstances vary greatly between the countries. In England, we have a lot of solid wall construction, non-timber stuff, which tends to last longer, and many other circumstances. So that was just to give a sense of scale. So, to look a little bit at listed buildings. So, if you own a listed building, if you own a building that we are about to list, first of all, you are consulted before the site is protected. Other people can comment on that proposal. Other people can apply for your own house, someone else's house, to be listed, or a heritage organisation could put forward a house, building, structure that they think should be listed. Historic England, as a government advisor, has the specialists who look at that and take into consideration all the various factors. The decision technically is made by central government, by the minister, and the minister, in a sense, does not have to follow the recommendation that we make. Practice in the last 3 or 4 years, 99.8 or 9% of our recommendations are followed. So it's very rare the government doesn't follow a recommendation from Historic England, but they have the right to do so. And occasionally they can overturn sites as an owner. If your site is listed and you don't want it to be listed, you don't think it should be listed, and you can produce some evidence which suggests why it shouldn't be listed, then it will be looked at again by DCMS, and they carry out a review and they ask for our input. So there's a system of designation, system of appeal. Once the site is listed, then the owner needs to apply to the local authority, not to Historic England, if they want to make alterations. So those alterations affect both the outside and the inside of the building. Anything in the words of the law that affect the special interest of the building, but they don't need consent for repairs and minor works. So, for example, if you wanted to change a single glazed window into a double glazed window, if you wanted to change a partition inside, it would probably need consent. If you wanted to rethatch a roof or retile a roof exactly as it was before, you probably wouldn't need consent. So Historic England has produced a lot of guidance. However, I think it's fair to say one of the things that we're working on now is to try and reduce confusion. There is some disagreement. Local authorities tend to take slightly different views about when consent is or isn't needed, and this, understandably, can be frustrating for owners. So, and in many ways, we have so much guidance that can be confusing too. So we have information systems, but we need to improve them to help owners better. I mentioned briefly there are 3 grades of listing, which deal with the relative importance and how much attention is paid when somebody wants to make an alteration. So just to be clear, these are all nationally important buildings. If you're a grade 1 building, that's only about 2% of the total listed building stock, 2.5% of the total listed building stock. Those are of exceptional interest, so typically churches, cathedrals, castles, stately homes, buildings that are pioneering in their technology, buildings by particularly celebrated architects. But on occasions, quite modest buildings can be protected at a very high grade if they are extremely old or extremely unusual. Around 6% in the next category, the grade 2 star buildings, so those are particularly important buildings, more than special interest, so the smaller manor houses, the more modest churches, that sort of thing. And the vast majority, though, are grade 2, special interest, but they still have a strong protection. These are 2 barns, granaries in the south of England, listed, but typically typical of a grade 2 kind of building. So I'll just talk briefly about scheduled monuments, but I'm not proposing to go into any detail, but of course happy to pick up questions later. So these are the most important archaeological sites here. These are the city walls around York.
because there are some Roman parts to them, but generally medieval in origin, and then later additions and repairs, they are treated as if they are archaeological elements. Other things are typically earthworks, some older medieval bridges, ruined castles, that kind of thing, tend to be scheduled monuments, and with a few exceptions, they are not inhabited. If something is inhabited, then normally that would be treated as a listed building. Now, the consent for listed buildings is dealt with by local authorities, and Historic England gets involved in commenting on some of those applications, but by no means all of them. Scheduled monuments are different in that the consent is given by government, advised by Historic England. So we have members of staff who comment on that, and sign off officially comes from government. And the level of control for scheduled monuments is very high and very detailed. So, a little bit about how we manage change. The legislation for heritage in England is very complex, and it comprises a number of different acts, and therefore is difficult to explain in a simple way. But there's a hierarchy, you might say, of how we manage change. First of all, at the top is the legislation that's set by government. So that's the general framework. And then below that is government policy. So that interprets the law that is set in the Acts of Parliament. And that's a little bit more subtle. There's a bit more information. At the moment, the policy set out in something called the National Planning Policy Framework that interprets the law and helps people understand, helps local authorities and owners understand what they might be able to do. In general terms, it's about minimising harm, maximising the value to the public as a whole, managing change, and importantly, it's not about stopping change, it's saying change is inevitable, but we need to manage that change carefully and think about the steps and alterations to buildings as somebody wants to propose them. It's important that we don't treat listed buildings as museum pieces. Of course, some of them are actually museums themselves, but I think the attitude we try to take in this country is that they are evolving structures, and we need to understand that and appreciate that. Otherwise, if we treat them as museum pieces and allow no change whatsoever, they will not be attractive, interesting places to live and work. So the policy, as I say, is in the government's national policy, in the National Planning Policy Framework, and then Historic England produces much more detailed guidance and advice that underpins that and gives more practical detail, for example, the kinds of work that might need consent or might not need consent. So moving on now to conservation areas. So these are around 10,000 of them. These are designated by local authorities, not by Historic England, although we've written some general guidance to local authorities. And they are areas of special architectural or historic England, or historic interest, the character and appearance of which it is desirable to preserve or enhance. So they can be very varied. So this is a typical village here in the south of England. They can be industrial areas, they can be city centres, uniform residential areas, or very diverse, and occasionally even very extensive rural areas. But generally they're town centres, city centres, and that kind of thing. So conservation areas introduce a general control over the demolition of unlisted buildings. Obviously, you can have listed buildings within conservation areas, and the listed building legislation applies in those cases. But most buildings in conservation areas will not be listed. The local authority has stronger control over demolition. And the local authority will also have policies in their plan that are trying to protect and conserve the character and appearance. So, for example, they can control, they don't have to, but they can control, bring in additional controls around
windows, roofs, boundary walls, extensions, and importantly, they are a significant consideration when new development is being proposed in or immediately adjacent to a conservation area. So the idea is trying to create high quality design. That's not to say that if there's new development, it has to follow the style in the immediate area. Sometimes the case can be made for a contrasting style or a very modern building next to an old one. But the point is, the designation exists to help that discussion happen in the local authority. Now, in a few cases, for large developments in conservation areas, Historic England gets involved, but that's a relatively few cases across the country as a whole. So, over the years, we've done some survey work of owners to try and understand what they think about owning a listed building. So we're just completing one for 2022. Those results will be available in a few months' time, but we've done, I think it's 3 surveys in the last 7 or 8 years to better understand how people feel. So generally, what we find is that owners accept the added burden of owning a listed building. They feel proud to be part of the country's heritage and to be managing part of the heritage, but they are concerned about the added costs that come with owning a listed building. So just a few more facts I've got here. Generally, 87% of them agreed that it was important to have a system of controls in place for historic buildings like their own. What we know about them, the owners of listed buildings, is they tend to be wealthier, they tend to be older. They also tend to have lived in their property, in fact almost half of them have lived in their property for 20 years or more, which in the UK is quite a long time to stay in one building. So they tend to be have appreciated what they've got for some time. And when you look at conservation areas, then we find that there's a premium in buildings in conservation areas, overall about 9% when you take all the other factors into account. We also know from our research of more than 1 million property sales that over time prices for buildings in conservation areas go up at 0.2% faster than buildings outside conservation areas. And interestingly, buildings that are just outside conservation areas also see an uplift as well. So being in a conservation area or being close to a conservation area, in market terms, and I know that's not the only thing we should think about, but it's the market suggests that people are prepared to pay more to live in a heritage building and a heritage area. So, but one of the things that we recognise, and the survey tells us, is that owners of listed buildings do find it harder to find the specialist skills they need, the builders, the heritage professionals, the surveyors and architects, to give them the advice than people who are in conservation areas or in non-historic buildings. So you recognise that's an issue. Now, the question we're always asked when we meet people from other countries is about tax breaks and that sort of thing. Now, interestingly, in this country, there are basically no tax breaks for property, for owning a listed property or a property in a conservation area. We have a value-added tax, VAT, sales tax, and until a few years ago, probably 6 or 7 years ago maybe, there were concessions for alterations to listed buildings, but those don't exist any longer. And in fact, new build work is exempt from VAT, and repair work is not exempt for VAT. So that incentivises, in some ways, people to remove historic buildings and put new buildings back in. That difference in currently 20% can change the economics. So that's a problem to some degree. However, when the concessions were taken away a few years ago, we did expect there to be a significant problem. We've not been able to find that problem, and although there's an ongoing campaign by organisations, including Historic England, to level the playing field, as we say, to make it fairer, so that new build
and repair, say pay the same amount of tax. There's no sign at the moment that will change. And as I say, what we find is that people generally are prepared to pay more for buildings, they're prepared to invest in historic buildings, they see it as a good thing to do, and therefore at the moment we haven't been able to persuade governments to make it fair. So another interesting factor is that historic properties that need improvement tend to sell for a premium above historic properties that have already been, are in a good condition. And I think that suggests that there's something about repairing a building, doing the project, and putting your mark, even though it's a light mark, hopefully on the building, is something that's a popular thing to do, and people see it as a good thing to do. But one of the things that we've been picking up in the last year or two, and noticing in the national media, is an undercurrent where there's more people complaining about the additional controls that come with owning a listed building. There's more adverse publicity about the costs of doing it, and there's more complaint about what they see as unnecessary bureaucracy controlling them and preventing them from doing things that they think are reasonable. So I've said a little bit about who does what in the controlling system overall. So just as a reminder, the national government controls the key heritage designations, it sets the policy framework, and very occasionally intervenes in the most controversial applications and proposals. Historic England, we intervene a lot more often. I think we comment on, from memory, around, or we consulted on around 18 or 19,000 applications a year, and we comment in detail on around 10% of those. We also write guidance, we fight key cases that raise nationally important issues, and we also offer advice to local authorities. The local authorities themselves, as I said, make most of the decisions in relation to listed buildings, and almost all the decisions in relation to conservation areas. And one of the issues, another area of growing concern, is the inconsistency that the local authorities take one compared to the other. So some of them take a very protectionist view and don't want to see any change. Others perhaps allow a bit too much to happen. So that's one of the areas that Historic England is trying to address by trying to set not enforced standards, but encourage consistent standards across the country. And an interesting area in the last year or two, particularly in relation to climate change and the loss, perhaps on the eastern side of England, where parts of the coast are being eroded and historic sites are at risk from flooding and other climate changes. So there's more of a debate about, are there times when you should let a building go and allow it to either just collapse naturally, or in most cases to make it safe to take the building down. First of all, there's a push around, which we're very keen on, of course, is to reuse buildings wherever possible, rather than remove them and replace them with something that, even though it may be energy efficient, still the embodied energy in the original structure is considerable, and our line is to say we should alter the existing structure, upgrade it, modify it, rather than replace it completely. The issue around energy costs, I'm sure in your country as much as ours, is a really big issue at the moment. So one of the great challenges we have is around historic windows, which of course will be single glazed, but they may be, the windows themselves sometimes may be 500 or 600 years old. And what do you do about that? How can you improve their energy performance while still keeping what's important about the fabric, the original fabric? And there may be occasions, though, when we've looked at all the possibilities, we need to recognise that the building isn't so historic and it is really not efficient in any way to restore it. It may be in poor structural condition, or it may just be not very useful in its plan or not easy to alter. In those cases, some buildings, historic
currently protected are allowed to be demolished. And often in the UK, where there's great development pressure, something put back in its place. If it's in a conservation area, then normally it would be in character with what is in the surrounding areas. If it's a standalone building, it back in those circumstances. But these happen, to be honest, in relatively few cases. So I will stop there. That's my short introduction. I'm very happy to take questions. I think, am I supposed to go on to the YouTube link? Is that right, to look at the questions? Thank you, Duncan. Can you hear me? Can you hear me, Duncan? Hann heyrir alltaf ekki í mér. Duncan, can you hear me? Yes, just about, not very well. So you can hear me? I can hear you, yes. Okay, okay. So, are there any questions? We have time for 2 questions. So, I'll give the microphone to you. Hello, and thank you for your lecture. It's very informative. I have a question regarding minor repairs. Since I believe that they do not need a specific consent, and I know that you have HE guidance that I think could be very helpful, for example, here in Iceland. But do you think that house owners of listed buildings put different understanding in minor repairs? Because I think that could be quite different how people see that. And do you think that this is generally respected? And do you have any kind of surveillance for when people are making alterations to listed buildings? Okay, thank you. Can you hear me okay? Yes. Yes, fine. I didn't hear the question too clearly, but I think I got the main point. So do come back and ask further points if it's not clear. So it was around minor repairs and how we respond and the clarity about what is minor and not minor, and also about surveillance and whether we check or the local authorities check and whether owners are following what they're required to do by law. Yep. So on the minor repairs thing, we have just recently published guidance around listed building consent and what does and does not require consent. It's hard. We found that hard to do because obviously buildings vary considerably in their character. So we have some guidance which helps to some degree, but I think some of the biggest complaints we get to hear about are the fact that minor repairs, so for example, replacing some roof tiles or replacing the front door, carrying out some timber repairs, those sorts of things. Some local planning authorities will require consent. In their judgment, it will affect the special interest of the building. And in England's view, that may be the case in a few instances, but in most instances, in almost all instances, we would say that the overall character of the building has not significantly changed, and therefore the owners should not need to have to get consent. It's free to make the application for consent, but often it will involve architect's fees and planners' fees and various other things. So in practical terms, there is a cost and a time cost as well in applying for consent. So I think that's an area where we're trying to introduce greater clarity, and perhaps I'm happy to follow that up after and give you some more information to understand exactly what you're asking. On the kind of surveillance question, the answer is local authorities do have what they call enforcement officers that can go and check on things. In practice, very little of that is done, partly because local authorities are very stretched, partly because we have so many protected buildings. We did do a little bit of research a few years ago to see to check the original entry of on the list of a building and to see whether it still looked like that. Just did a small sample in a couple of parts of the country.
What we found was over a period of 25 years or so, in many buildings there had been some alteration that did not appear to have got consent, but generally those alterations were not huge. The main way at the moment that things are spotted is by neighbours or local heritage groups seeing that work is going on, or they see a builder's lorry outside a listed building and they don't think that things got consent, and they'll tell the local authority, and the local authority will then send somebody out. But there is no regular checking of heritage sites to see whether there's been compliance and whether they're doing work in an unauthorised way. So there are some problems. I think in one or two instances there are really bad things that happen, but most of the time we find that, in my judgment, most owners obey the law almost all the time. Okay, thank you very much. We have time for one question. It has to be a short question and a short answer, Duncan. Any question from the audience? I might have one. Okay, Kristín has one. Yeah, a very simple one. I'm wondering about the funding for the owners of listed buildings. Do you have any kind of grants or funding that is within that English? It's historic England now, not English heritage. Okay. Is there anything, or do they just have to go around and find all kinds of funds here and there, everywhere? Okay. Relatively short answer. There was a question about funding. So the answer is, in almost all cases, we do not give funding. So the only situation in which a building might get funding is if it's in an extremely poor state of repair. We have a number of specific grant schemes in a few parts of the country. We've probably got across 60 small areas. At the moment, we're particularly focusing around high streets because of the problems of shops closing and things, and we've got grant schemes in around 60 or so high streets. Those will give grants to owners of identified buildings in those areas to carry out some repair work. But if you happen to be typically an owner of a residential property in a rural area, your chances of getting funding from Historic England are almost zero, 0.01%, something like you have a tiny chance. Just occasionally, local authority may give a small grant, but their money is very, very tight, so that's rare these days. And just occasionally there may be a charitable foundation or some other body that might give a small amount of money. But I would say, my guess is that, I don't know, 98% probably all repair work going around the country does not have any public subsidy. Thank you. Well, thank you very much. That's the final question. So let's give Duncan a warm applause. Okay, thank you very much. And you remember our agreement about Eurovision tomorrow, Saturday? Thank you very much. Okay, bye-bye. Okay, bye-bye now. Kristín næstaður og með þennan áhugaverða titil hérna Horft í baksýnisspegil, af hverju að friðlýsa menningarminjar. Gefum Kristínu gott klapp. Þetta verður nú frekar stuttur fyrirlestur hjá mér. Ég ætla að fara í afar hröðu og stuttu máli, svona aðeins yfir sögur, friðunar og friðlýsingar á Íslandi og svona reyna að horfa inn í huga þeirra sem voru að vinna þessum málum hérna áður og hvað þeir voru eiginlega að hugsa og enda á því að segja frá því hvernig hlutirnir eru núna hjá okkur. En sem sagt minjavernd á Íslandi, friðlýsingar, eiga það bil 200 ára sögu. Þetta gerðist allt
í upphafi 19. aldar. Það voru Danir og Bretar í stríði og Danir töpuðu og við vorum auðvitað hluti af danska veldinu og Dönum leið ekkert voðalega vel með þetta. Þannig að það var stofnuð svokölluð fornleifanefnd í Danmörku. Konungurinn var dálítið misheppnaður sem var á þessum tíma líka. Það var það ekki hann Kristján VII eða Friðrik VII, sá sem í bókinni hans Arnaldar. Það var allavega sá kongur og hann var ekki alveg heill á geði, en þannig að það voru svona hinir og þessir að stjórna þarna. Og það var ákveðið að skipa þessa nefnd. Íslendingar áttu fulltrúa í henni alveg frá upphafi og hlutverk nefndarinnar var annars vegar að fá upplýsingar alla minjastaði í danska ríkinu og eins líka merkilega gripi og það endaði með því að gripirnir voru sendir til danska þjóðminjasafnsins og heilmargir frá Íslandi sem íslenski biskupi sendi. En hingað voru sendir spurningalista til presta og Finnur Magnússon, hann var svona í endurskipaðri nefnd, ef maður getur sagt svo, eftir 1809 og hann var helsti rúnafræðingur Norðurlandana. Þannig að það sem var friðlýst upphaflega á Íslandi, við köllum þetta, ég meina þetta eru minjar auðvitað, en þetta voru 6 rúnaáletranir, flestar á legsteinum en eina á bita í húsi og svo var einn legsteinn án rúnaáletrunar og einungis 3 minjastæðir. Þetta var Borgavirki í Húnavatnssýslu, Snorralaug í Reykholti og Þingvellir, ekki Þingvellir sem við hefðum haldið, heldur á Snæfellsnesi, Helgafellssveit. Dómhringur þar sem var friðlýstur. Og síðan gerist í raun og veru ekkert í friðlýsingamálum á Íslandi fyrir árið 1907 og þá sem sagt frá 1907 til 2001 þá tengdust friðlýsingarnar starfi Þjóðminjasafns Íslands og það var þjóðminjavörður sem tók ákvörðun minjastaðina og friðlýsingarnar. En aftur á móti hvað varðar byggingararfinn að þá var það tillaga húsafriðunarnefndar og sveitarfélagana eftir að þjóðminjalögin 1969 voru sett að það voru þau sem sagt sem að sendu þá tillögur til ráðherra sem að samþykkti þetta og að ég segi það, þetta kannski ástæðan fyrir því að fornleifaverndin, ef maður getur sagt svo, hefur alltaf verið skörlægri á Íslandi heldur en húsverndin vegna þess að það var bara embættismaðurinn sem tók ákvörðun það en þarna það nefnd og ráðuneyti sem að taka ákvarðanir húsin og við sjáum þetta til dæmis í málum sem að við erum að fást við að við sem sagt áttum í einu máli vegna hús sem var eyðilagt og það bara fór í gegnum kerfið og sá sem gerði það fekk sekt en málin varðandi fornleifarnar sem eru orðin nokkur þau hafa bara verið felld niður á löggunni. Ég á þessum myndum að fyrir þá sem ekki þekkja að þessi guli staur, þetta eru friðlýsingastaurarnir sem okkur ber að merkja friðlýsta fornleifar allt Ísland og þetta eru gömlu friðlýsingastaurarnir sem víða eru með gulu merki og svo hitt R-ið í kassanum að við notum það yfir friðlýstar fornleifar og án kassa yfir friðaðar og ég fer meira yfir þá eftir. En með breytingu á lögum frá 2012, ég skrifa 2013 af því að við tókum ekki til starfa fyrir þá Minjastofnun,
að þá það ráðherra sem tekur ákvörðun allar friðlýsingar að fenginni tillögu Minjastofnunar Íslands og á það jafnt við fornleifar sem hús. Og svona til fróðleiks að þá hefur þetta alltaf verið, eða var þetta lengi vel háð duttlungum og áhuga þeirra sem voru að starfa í málaflokknum, hvað var í raun og veru friðlýst. Finnur Magnússon, að hann, eins og ég sagði áðan, var rúnamaður, þannig að hann lagði mikla áherslu á rúnaletrið og svo með fyrstu lögunum minjavernd sem voru sett 1907 að þá það mannvirki, bæði Heiðin og Kristín sem var lögð áherslu á, reyndar kirkjur og bæir og hús sem voru ekki í notkun, ef maður getur sagt svoleiðis, lengur og mér langaði að nefna það líka með 19. öldina að 1850 þá var ennþá gamall bær í Odda og Rangárvöllum með húsi sem var frá miðöldum, álíka gamalt eins og það sem á Keldum núna, elsti hluti Keldnabæjarins, en hann var rifinn vegna þess að þeir vildu nútímavæða hérna aðeins hjá sér og byggðu hús sem dugði í 30 ár. Í staðinn fyrir miðaldahúsið sem var búið að vera þar, ég veit ekki, 12-13. öld, eitthvað svoleiðis. Það hefði nú verið gaman að eiga það líka ennþá. Svo eru sett lög 1947 og þá það fyrst og fremst lög hús, þá var verið að bæta inn torfhúsum inn í húsasafn þjóðminjasafnsins eins og það var þá. Fyrsta húsið sem var fært inn og skráð, það var bænhúsið í Núpstað sem þarna sést og það var 1931 og Víðimýrakirkja síðan 34 en það var fyrst og fremst eins og ég segi á þessum tíma verið að skrá fornleifar inn á og friðlýsa þær. Og lögin 1907, ég glemdi því nú auðvitað að það voru fyrst og fremst skráningalög, það var verið að skrá bæði fornleifar og eins og ég segi nokkur hús og kirkjugripi og þess háttar og síðan var farið að friðlýsa það sem skráð var þinglýsa og var friðlýsing við það árið eða upp úr 1930 og þannig að það sem sagt, áherslan var á fornleifarnar á þessum tíma. 1969 kemur húsverndin síðan inn og húsafriðunarnefnd, þetta var svona hluti af starfsemi þjóðminjasafnsins þá en við sem unnum í gamla daga á þjóðminjasafni vissum það alveg, ég var reyndar ekki þarna 1969 vissulega, en við vissum það að það var ekki þekking á safninu, hvað var það í húsverndina, ekki svona yfirgripsmikil þekking og þess vegna var nauðsynlegt að fá þessa nefnd safninu til hjálpar og það sem bættist við að fornleifum þarna að þá fekk fólk mikinn áhuga á útileguminjum, ég segi það voru þarna menn sem unnu á safninu sem voru í ferðafélagi Íslands og skráði meðal annars útileguminjar, þannig að þá því bætt þarna inn. Með lögunum 1989 koma inn bæði staði tengdir atvinnuvegum gömlum og eins samgönguminjar og þá líka hlutunum breytt verulega því að þá sett inn 100 ára aldurstakmarkið fyrir bara fornleifarindar. Öll hús fyrir 1850 voru þá, ef maður getur sagt, það var kallað friðað en það sama friðlýsingin og kirkjur reistar fyrir sem sagt 1918 og
öll hús sem voru reist fyrir 1900 voru umsagnarskyld, þannig að mátti ekki breyta þeim að neinu leyti nema að ræða það þá við húsafriðunarnefnd. Og húsafriðunarnefnd var stjórnsýslunefnd, hún var ekki ráðgjafarnefnd eins og hún núna. Og menningarlandslagið eða búsetulandslagið var fært inn í lögin 2001 og þá umsagnarskyldu húsa breytt, þannig að öll hús sem byggð eru fyrir 1918 urðu umsagnarskild ef átti að breyta þeim eða rífa eða eitthvað þess háttar. Og 2012 að þá lögð eiginlega meiri áhersla á menningarlandslagið, getur maður sagt, með þeim lögum og 100 ári markið sett einnig varðandi húsin. 2015 sett sérlög verndarsvæði byggð, conservation area, sem hann var að tala dálítið mikið og við nefnilega svona reyndum það á einhverju stigi málsins að hafa áhrif á það hvernig hús var byggt á viðkvæmu svæði í Hafnarfirði í stað hús sem að við höfum veitt heimild til þess að yrði rifið og það kom í ljós, sem sagt það féll dómur það að Minjastofnun hafði enga heimild til þess að hafa skoðun á því hvernig nýja húsið liti út og þess vegna eru lögin verndarsvæði í byggð í raun og veru vel þegin. Það sem að þau ganga út á að sveitarfélögin eiga að koma með tillögur svæði sem að þau telja mikilvægt fyrir sinn stað að fá inn sem verndarsvæði og eins og hann nefndi, Duncan áðan, að þetta gengur út á að maður getur þá haft áhrif á allt umhverfi húsana líka, hvernig grindverk og ljósastaurar og stígar og allt þess áttar sett og það auðvitað gert ráð fyrir að það sé byggð nýtt hús innan verndarsvæða en að þá getur minjavarslan haft meiri áhrif á það. Verndunarflokkarnir eins og þeir eru núna hjá okkur að þeir eru í raun og veru 5 og svo eru sveitarfélögin með 1 sem þá hverfisvernd en það sem sagt bara lögbundið að það aldursfriðun á öllum húsum og mannvirkjum og fornleifum sem eru 100 ára og eldri. Að það umsagnarskylda vegna húsa sem eru byggð fyrir 1925 og fyrir kirkjur sem eru byggðar fyrir 1940 og síðan þessar í raun og veru ráðherra ákvarðanir, tillögur sem koma frá okkur, það friðlýsingin og friðlýsingar að þær sem sagt þurfa alltaf að fara í gegnum nefndirnar og húsafriðunarnefnd og fornminjanefnd og eins líka ef það ákveðið af friðlýsa að þá þarf það líka að fara þar í gegn og síðan það skyndifriðunin og við höfum nú ekki beitt henni oft á undanförnum árum, gerðum það reyndar varðandi Hafnarbakkann í Reykjavík við skyndifriðuðum og síðan fer það bara í friðlýsingarferil og eins gerðum við tilraun til að skyndifriða hluta af Víkurgarði en við drógum það tilbaka síðan og síðan það verndarsvæði í byggð og þau eiga að koma, tillögurnar eiga að koma frá sveitarfélögunum og ég segi það að sveitarfélög á landsbyggðinni eru miklu opnari fyrir verndarsvæði í byggð
við sko styrkjum alla þá vinnu alveg í raun og veru í botn og eins ganga hús innan verndarsvæða fyrir í húsafriðunarsjóði í tengslum við viðhald og viðgerðir á þeim og það eru 12 sveitarfélög sem hafa fengið núna samþykkt verndarsvæði og þó nokkur í vinnslu en eins og ég segi þetta landsbyggðin sem hefur mun meiri áhuga á verndarsvæðum heldur en stærri bæirnir. Ég ætlaði að nefna það varðandi aldursfriðun að þá vitum við í raun og veru ekki hvað fornleifarnar og menningarlandslagið, ef maður getur sagt á Íslandi, hvað mikið af minjum þar vegna þess að Ísland ekki skráð nema að mjög litlum hluta fornleifarnar á Íslandi. Við teljum, ég segi alltaf 200.000, ég held að starfsfólkið mitt að það telji mig hafa rangt fyrir mér og ég ætti frekar að vera að hugsa 300.000, eitthvað svoleiðis. Og aldursfriðaða byggingar, eftir því sem við vitum sem best, en þær eru alltaf að tínast inn nýjar og reynda fornleifa líka, að tala núna 3.370 og síðan friðlýstu minjastaðirnir að þeir 858, þar að segja staðirnir, en svo fullt af fornleifum innan þeirra. Já. Og ég eiginlega ætla að láta þetta duga, hugsa ég, þegar ég búin að þessu og friðlýst hús og mannvirki að þau eru 637. Ég ætla að láta þetta duga, ég get hægt hérna, bara takk. Afskaplega áhugavert efni og gaman að sjá þetta svona í sögulegu samhengi hvernig þetta hefur raðast. Og ekki gott að heyra þarna fornleifa séu skörlerra settar. Við sættum okkur ekkert það til lengdar, það nokkuð. Nei, ekki lengur. Heyrðu, við erum komin í næsta fyrirlestur. Það Jón Örn Árnason, lögfræðingur hjá Mörkinni og hann með erindi sem heitir réttaráhrif friðlýsinga. Og það að komið upp hérna. Bara gjör svo vel. Greitt. Já, ok. Ég held ekki. Ég vantar mikið í. Já, ég breytti þessu svolítið. En já, ég held þá bara að nota það pappírana til öryggis. Sæl öll, ég heiti Jón Örn og hef verið innan handar við Minjastofnunar varðandi túlkun á minjalögum. Og ég ætlaði að fjalla réttaráhrif friðlýsingar, eða með öðrum orðum hvaða þýðingu hefur friðlýsing. Og ætla svona að gera best að drepa ykkur ekki úr leiðindum, sko. En ég vil bara byrja, þetta svona rétt að bara minna á það að gegnum tíðina hafa staðir alltaf haft mikla þýðingu fyrir þjóðir og menningarsamfélög og byggingar líka. Og ég held að það sé umfjöllunarefni í dag þessi réttlæting. Hvernig réttlætu við friðhelgina í dag? En hún ekki lengur eins tengd yfirnáttúrulegum öflum eins og var í fyrri tíð, og ótti manna við að raska þá þessu menningarminjum því ekki bundin við óttan við þá þessi yfirnáttúrulega öfl. Og sem dæmi má nefna að grafhelgi í Hauga var náttúrulega bundið við það að menn óttuðust það ef þú grófst í Hauga og gæti heimabærin brunnið og svo sem ég held að sé alveg óumdeilt að svo sem að þetta gildir nema vissu leyti álfasteina njóta þessari friðhelgi. Þannig við vegaframkvæmdir þá hafa menn alltaf sýnt álfasteinum sérstaka virðingu og flutt þá til og gætt þess að
ekki álfana sko. En umfjöllunarefni dagsins þarna til þess stafsetningavilla sem ég var búin að vera þetta, en allavega. En það umfjöllunarefni dagsins friðlýsing menningarminja. Og ég ætla fyrst, ég held að ég þurfi að byrja á smá inngangi áður en ég fer í kannski beina efnið, hvað er hægt að friðlýsa, hvað eru menningarminjar, og síðan í framhaldinu þá fer ég í efnið hvað þýðingu hefur friðlýsing. Og þar af leiðandi ætla ég aðeins að hlaupa yfir í stuttumáli, að reyna það að hvað eru menningarminjar. Og menningarminja er fjallað í lögum 80/2012 og tilgangur laganna er að vernda menningarminjar. Og ég hef ekki tíma til að fjalla ítarlega hugtakið, en menningarminjar teljast ummerkjum sögu þjóðarinnar, þannig geta staðir sem tengjast menningarsögu talist menningarminjar. Og ég tek oft dæmi sem eins og Lögberg á Þingvöllum til að útskýra þetta nánar. Það er bara á náttúrunnar hendi, en það tengist samt sögunni með órjúfulegum hætti og myndi alltaf teljast sem menningarminjar sem menningarlandslag. Og Þingvelli sem slíkur er þá minjastaður með fjöldan fornleifa og þar af leiðandi eitthvað svona samfellt svæði menningarminja. Og helstu tegundir menningarminja eru þá fornminjar og byggingararfur. Og það er fjallað fornminjar í 3. grein. Og fornminjar, nú er þetta lagalegt, þá er þetta hugtaki fornminjar skiptist í forngripi og fornleifar. Forngripir eru þá lausaminjar 100 ára eldri, en fornleifar eru miklu víðtækari hugtak og næru miklu meira en maður myndi kannski ætla í fyrstu sko. Þannig að í 3. grein er upptalning í einhverju fjölda stafliða hitt og þetta sem getur talist menningarminjar. Þar á meðal eru kirkjugarðar, búsetulandslag, mógrafir, leifa mannvirkja, haugar, álegablettir, svo fátt eitt sé nefnt. Þá ég sá til dæmis að honum McCallum var nefndi hann orustuvelli eða battlefields. Það er en ef við förum í byggingararfinn, þá er það fjallað hann í 4. grein og til byggingararfs teljast hús og mannvirki sem hafa menningarsögulegt, vísindalegt eða listrænt gildi. Og öll hús og mannvirki sem eru 100 ára eldri eru friðuð. Og munur á byggingararfi og fornminjum felst í skilgreiningu og fornleifum. Það er fornleifar eru leifar mannvirkja en ekki heil mannvirki. Það er mér skilst að það sé þumulputtareglan í þessu. Og síðan er til sérstaklega gæðaflokkar fyrir menningarminjar og þjóðminjar og þjóðarverðmæti eru sérstakt úrvalsminjar sem eiga að falla undir það og það er kannski ekki endilega háð aldrei heldur mikilvægi fyrir söguna sko. Og síðan fór Kristín náttúrulega yfir það að það er aldursfriðun er eitt og friðlýsing er annað. Þannig að verndun menningarminja grundvallast fyrst og fremst á því að þessi friður sé virt. En það er samt til þetta sérstaka úrræði sem við erum að fjalla í dag sem er friðlýsing. Og friðlýsing er ákvörðun tekin af stjórnvöldum til að tryggja sem best varðveislu menningarminja og hún á að taka til úrvalsflokk minja, friðlýsingin. Þannig að þetta er sérstök aðgerð til að grípa til ráðstafana. Og þá er bara rétt aðeins og gott að skerpa á því hvað orðið friðlýsing felur í sér og samkvæmt almennu málskilningi þá ber það með sér að óheimilt er að skemma eða hreyfa við friðlýstum stað. En það eru náttúrulega fordæmi fyrir því að það hafa staðið verið friðlýstir sem myndu almennt í dag teljast sem menningarminjar eins og ég nefndi á Þingvelli. Þeir eru náttúrulega voru friðlýstir sem helgistaður Íslendinga árið 1930 urðu þeir það lögin voru samþykkt 1928. Og þannig ég myndi segja það er svona dæmi friðlýsingum með sérlögum en síðan náttúrulega Þingvelli komin á heimsminjaskrá Sameinuðu þjóðanna sem menningarminjar. Þeir eru ekki friðlýstir sem náttúruminjar heldur eru á heimsminjaskrá sem menningarminjar. Og út frá þeim forsendum sem þar eru skilgreindar. En ég ætla að fjalla friðlýsingu samkvæmt minjalögum. Og í 18. grein minjalaga er fjallað friðlýsinguna
og það reyndar bara gott að nefna það að það sem sagt líka til sem sagt ákvæði friðlýsingu minningamarka en ég ætla að fjalla sem sagt þessa friðlýsingu sem tekur til menningarminja og húsa sem ég ætla að fara nánar út í hér sko. Og það sem sagt í ákvæðinu sem sagt 18. grein kemur fram að það heimilt að friðlýsa sem sagt og það nefnt í dæmiskyni fornleifar, báta og mannvirki. Því bátar eru sem sagt, þeir eru forngripir en ekki fornleifar sko. En og síðan mannvirkin þá þessi byggingarárur og eins og ég kannski kom inn á þann, þetta hugtak menningarminjar mjög víðtækt. Þannig að þessi augljóst að þetta friðlýsingin getur tekið til mjög sem sagt margbreytilegra hluta. En það eru þessi friðlýsingaskilmálar sem skilgreina hvað verið að friðlýsa. Þess vegna mikilvægt að þeir sem sagt taki á þessu og þeir séu sem sagt varpi ljósi á það hvað hægt að friða eða hvað verið að friða með þessari friðlýsingarákvörðun og það heimilt að friðlýsa samfellt svæði þar sem fleiri en einn minnisstæður teljast hafa sérstakt menningarsögulegt gildi eða samstæður húsa sem hafa sama gildi. Og þá það eins og Kristín nefndi að það sem sagt ákveðin gæðastandard í þessu að það mjög sem sagt flókið ferli að friðlýsa, þá það sem sagt fyrst Minjastofnun sem byrjar á því að gera tillögu friðlýsingu og áður en þessi friðlýsingartillaga send ráðherra þá annarkvort fornminjanefnd eða sem sagt húsafriðunarnefnd búin að fjalla þessa tillögu og í kjölfarið af því þá það borið undir ráðherra og hann tekur síðan ákvörðun hvort þetta sé þess virði að friða þetta og sami prósess á við ef það á að afnema síðan friðlýsingu. Þannig að þetta sem sagt þyngri málsmeðferð sem þarna sett utan þetta sko. Síðan eftir að búið að taka ákvörðun að friðlýsa þá sér Minjastofnun að tilkynna ákvörðun friðlýsingu og það sem sagt lögmælt hverjum á að tilkynna sérstaklega sko að það verður að tilkynna land eða sem sagt húseiganda fyrir eftir hvort það verður að friðlýsa fornleifar eða byggingu og viðkomandi lögreglustjóra eða sveitarstjóra. Síðan sem sagt þetta ekki nóg, heldur þarf að gæta þess að þessi friðlýsing fari ekki fram hjá neinum og í því verður Minjastofnun að gæta því að tilgreina á rafrænum kortagrunni hvar þessar friðlýstu minjar eru. Sjá til þess að það sé fært á þessi skipulagskort hjá sveitarfélögum. Síðan verður að þinglýsa friðlýsingu sem kvöð á eign og síðan tekið fram í lögunum að þinglýsingastjórar eiga síðan að tilkynna Minjastofnun eða vera eigendaskipti og síðan þetta að merkja minjastæðin. Og það sem sagt og auk alls þessa sem þarna greint þá sér ráðherra eða ráðuneytið að auglýsa friðlýsingunni B-deild stjórnartíðenda. Þannig að sem sagt þetta náttúrulega, myndi ég segja, byrja með sér að þarna verið augljóslega að gæta þess að friðlýsti minjastaðurinn fari ekki fram hjá fólki. Ég held að það sé svona augljósa hugsunin í þessu, þannig að menns að gáleysi rústi ekki friðlýstum minjum. Síðan það sem sagt það sem kemur í kjölfarið þegar búið að friðlýsa eitthvað, þá það sem sagt umsýslan og eftirliti með minjastofnum. Og sem sagt í sem sagt ákvörðun friðlýsingu verður að skilgreina hvað sé friðlýst og hvert markmið friðlýsingar. Sem sagt þessi friðlýsingaskilmálar eiga að lýsa því, þannig eins og það misvíðtæk friðlýsing. Það hægt að friðlýsa bara tiltekna staka minjar út af sérstöðu þeirra eða þá taka eins og alla Þingvelli eins og þeir voru bara lagðir heilt yfir eða Þjórsádalurinn, það var út af hans stöðu og þýðingu fyrir söguna, hann var bara lagður undir þetta friðlýsinguna allur. Þannig að þetta friðlýsingaskilmálarnir, þeir lýsa umfanginu, þar að leiðandi að eftirlitið og umsýslan ræst líka miklu leyti af friðlýsingaskilmálunum. Síðan hefur Minjastofnun það hlutverk að tryggja friðlýsingin, sem sagt þetta markmið og tilgangur nái markmiði sínu sko. Og varðandi fornleifarnar þá ber Minjastofnun ábyrgð á þeim, friðlýstum fornleifum. Og sem sagt
og það þarf að sækja leyfi til Minjastofnunar ef það á að fara eða á framkvæma á friðhelgu svæði kringum friðlýstar minjar. En hvað varðar friðlýst hús og mannvirki óheimilt að gera nokkrar breytingar á friðlýstu húsi án vitundar Minjastofnunar og Minjastofnun getur krafið eiganda hús að færa það í fyrra horf ef hann framkvæmir án leyfisstofnunar og jafnframt getur Minjastofnun krafist þess að eigandi húsins sinni viðhaldi ef því ekki sinnt sko. Síðan það þannig að Minjastofnun gerir sérstaklega varðandi friðlýstu fornleifar verk- og fjárhagsáætlun viðhaldið og það oft nefnd verndaráætlun, yfirskriftin á þessu. Ég held að þetta eigi sér svolítið hliðstæðu í náttúruverndinni og síðan tekur Íslenska ríkið við hluta af kostnaðinum við verndun friðlýstra minningarminja og eða þá sérstaklega fornleifa. Og það samt verður það held ég að lesast í samspili við önnur ákvæði minjalaga. Þar meðal sagt að eigendur jarða skuli hlúa að fornleifum á landeignum sínum og viðhalda umhverfi þeirra eftir því sem sanngjarnt getur talist. Þannig að þetta einhvers konar samspil á bara eðlilegum viðhaldi í kringu þetta. Síðan það sem kannski síðan lokaúrræði ef menn ekki að sýna þessum minjum, friðlýstum minjum með enga virðingu, þá eru þá spjöll á friðlýstum minjum talin alvarlegri og setja strangari viðurlögum en þá á öðrum almennum minjum. Það almennt refsivert að spilla menningarminjum en það sérstaklega harðar tekið á því að þú spillir friðlýstum þá bæði húsum og fornleifum. Og það eins og Kristín nefndi það var þetta mál sem varði hús á Búlangavík þar sem það var maður talinn hafa gerst brotlegur minjalög en það var ekki þótt að það hús var aldursfriðað en það var ekki friðlýst og þá var það ekki talið varða við 177. grein almenna hegningarlaga að því ákvæðið talar að það þurfa að vera sérstaklega friðaður hlutur til að það eigi við. Þannig að það tvímælalaust talið sérstaklega friðaður hlutur ef hann friðlýstur. Þannig að það fellur þar af leiðandi undir 177. grein ef þú spillir friðlýstum staði eða húsi. Og síðan fór ég yfir þetta allt saman á hundavaði og ætla að draga þetta saman í nokkra punkta, hvaða þýðingu þetta hefur. Og ég held að megi segja þetta í einni setningu og ég held að þessum allir kannski vissu fyrirfram en þetta niðurstaðan. Friðlýsing á að tryggja aukna vernd og það eru síðan þessi punktar sem í framhaldinu sem bera það með sér að það þessi vandasamari málsmeðferð við friðlýsinguna og afnáminnar. Þannig þetta með að ráðherra komi að þessu sérstakar nefndir fjalla það í kjölfar tillögu stofnunar og þetta náttúrulega fyrirbyggja einhvers konar geðþóttaákvarðanir. Þetta á að vera vandaður undirbúningur og þannig að það sé ekki allt í einu bara svipt af friðlýsingu og spilt einhverjum merkilegum minjum án þess að sé vel ígrunduðu máli. Síðan þessar reglur sem ég rækti það að það sé þá merkt og skráð og tilkynnt og allt gert að því að það sé að það menn eyði ekki þessu að gáleysi. Síðan alltaf fylgir þetta stóra friðhelga svæði kringum minjarnar sem eru þá 100 metra frá ysta sýnilegu punkti þeirra nema annars í ákveðið. Þá Íslenska ríkið tilbúið að hlaupa undir bagga til að viðhalda þessu og einhverju leyti. Þá framkvæmdir bannaðar, eða þetta var lagað það eru takmarkaðar, af því að þær eru náttúrulega ekki bannaðar í friðhelgusvæði, af því þær eru takmarkaðar því leyti að það Minjastofnun gefur leyfi, það þarf að leita leyfis Minjastofnunar og breyta friðlýstu húsi eða fara í framkvæmdar og friðlýstu í friðhelgusvæði og síðan náttúrulega strangari viðurlög við spjöll á friðlýstu menningarminjum. Síðan í lokin þá var ég með raunar dæmi ágreining sem hefur átt sér stað friðlýsingu. Þar hefur til dæmis verið einhver umfjöllun það tekur nær friðlýsingin
og það var sem sagt efast sko, að friðlýsingi gæti tekið til sko, staðarins sjálfs, heldur næðan eingöngu til líkamsleifana sem þó forngripir neðanjarðar og síðan sem sagt var í því samhengi sem sagt varpað upp myndum sem voru sem sagt af símalögnum sem lá í Landssímahúsi og þar var einhver gríðarlega eins og það væri búið að raska öllu garðinum en það var náttúrulega bara einhverja línulagnir en í rauninni var það bara einhverju svona einfaldur skurður en það leit út eins og það væri búið að grafa allan garðin sko. Þannig að það var einhvern veginn í einhverjum ágreiningi verið að grafa undan minjagildi staðarins og efast að hann ætti einhvern rétt á því að vera friðlýstur. En það var sem sagt og raun og veru og hvaða þýðingu og réttaráhrif fylgdu friðlýsingunni. Þetta er svona kannski svona nýjasta dæmið og kannski svona það sem lögfræðileg álitamál sem tengjast svona friðlýsingu minjastaða. En já, ég held að ég sé langt komin yfir tíma en ég ætla að þakka fyrir. Kærar þakkir og sáðu hvað fór vel með þetta, samt mikilvægt fyrirlestur. Það var vel gert, afskaplega flott og stórt mál. Næst Ingibjörg Marta Bjarnadóttir, sérfræðingur í teymi friðlýsinga og áætlana hjá Umhverfisstofnun og hún með erindi sem heitir friðlýsingar á grundvelli náttúruverndarlaga og ég ætla að setja hérna upp. Þannig að manstu hvað er með ef þú kemur hérna? Hérna, hér. Glæsilegt. Við erum bara svolítið í tíma, þannig að við fínt að ekki langt. Já, við talar það. Já, komið sæl. Ingibjörg heiti ég og starfa hjá Umhverfisstofnun við friðlýsingar í teymi friðlýsinga og áætlana. Og ég ætla að fara yfir friðlýsingar á grundvelli náttúruverndarlaga sem eru númer 60/2013 en tóku gildi 2015. En áður en ég fer yfir það ætla ég aðeins að sýna ykkur bara efni sem ég ætla að fara yfir. Ég ætla að fara yfir bara hvað er friðlýsing, fara stuttlega yfir ferli við friðlýsingu og hvaða flokkar í náttúruverndarlögunum til að friðlýsa. Fara yfir efni friðlýsingaskilmálana eða hvernig þeir eru byggðir upp. Fara aðeins yfir stjórnun og verndaráætlanir fyrir friðlýst-svæði eins og bara með friðlýsingaferlið, hvernig það er unnið og svo náttúruvernd og menningarminjar eða menningarminjar í náttúruverndarlögunum. Ráðherra kom nú reyndar dálítið vel inn á það hérna áðan, ég ætla aðeins að bæta við hjá það sem hann er með. Umhverfisstofnun hefur starfsstöðvar allt land, við erum með 9 starfsstöðvar og erum með gestastofur á nokkrum stöðum. Við erum með gestastofu í Surtsey, það sem er sýning í Vestmannaeyjum, það sem er sýning Surtsey. Við erum með gestastofu á Snæfellsnesi. Þú bið okkur að fara ekki að leita að gestastofu í Surtsey. En já, þannig að við erum með starfsstöðvar allt land, öll stofnunin og gestastofur hér og hvar. Friðlýsing, hvað er þetta? Þetta er aðferð sem er notuð í náttúruvernd, sem er byggð á náttúruverndarlögunum þá og er til að vernda til langs tíma sérstæð og mikilvæg svæði á náttúrufyrirbæri, bæði lífríkis og jarðminja. Á Íslandi í dag eru rúmlega 130 friðlýst svæði og friðlýsingarnar eru mjög ólíkar bara eftir eðli og gildi svæðanna. Og friðlýsing eins og með menningarminjarnar, þetta eykur sérstöðu og verðmæti svæðanna og þetta er langtímavernd fyrir lífríki og jarðfræði. Með friðlýsingu eru líka hagrænn og félagslegur ávinningur. Fólk metur betur það sem er í nágrenninu og áttar sig á gildi svæðanna. Þetta tryggir í mörgum tilfellum, ekki öllum, vernd útivistarsvæða með aðkomu ríkisins og þetta getur skapað atvinnu eins og hefur verið sýnt fram á í átaki friðlýsingu þegar það voru gerðar rannsóknir innkomu vegna friðlýsinga sem hann Júka Sultanen gerði, frábær finnskur sérfræðingur. En með friðlýsingu einnig kemur stýring og uppbygging innviða, en stýringin
náttúrulega uppbygging innviða viss stýring eins og að leggja göngustíga og annað slíkt, að þá eru gestir ekki fara allt heldur fara þeir eftir þessari braut. Nú, hvað friðlýst? Það sem friðlýst það náttúrulega stefnumótun frá Alþingi. Það eru náttúruverndar áætlanir sem eru þingsályktunartillögur. Þær eru 2 í gildi í dag. Nú, svo það náttúruminjaskrá og eins og lögin segja til núna þá að vera framkvæmda áætlun náttúruminjaskrár en hún í vinnslu. En svo það friðlýsingar á grundvelli rammaáætlunar en það eru þá verndarflokkar rammaáætlunar og þá einungis friðlýst gegn orkunýtingu. Nú svo árið 2018–2021 var átak í friðlýsingum og það var kveðið á að það ætti að friðlýsa ferðamannastaði sem væri undir álagi eða ágangi gesta og svo vinna að því að reyna að klára friðlýsa náttúruverndaráætlanirnar, verndarsvæði rammaáætlunar og svo önnur svæði. Það geta allir tilnefnt svæði til friðlýsinga. Ég kem betur inn á það eftir. Nú, friðlýsingaflokkarnir í náttúruverndarlögunum þessir. Ég ætla ekki að fara neitt ítarlega inn í hvað hver og einn felur í sér, en þarna verið að kveða á til dæmis mjög víðfeðm svæði sem eru eins og óbyggð víðerni sem eiga að vera að lágmarki 25 ferkílómetrar. Við erum með þjóðgarða og landslagsverndarsvæði, verndarsvæði með sjálfbæra nýtingu náttúruauðlinda og þetta eru þessi svæði sem eru gert ráð fyrir að þau séu frekar víðfeðm og stór. Svo erum við með náttúruvé, en það meiri lífríkisvernd en við höfum ekki friðlýst á grundvelli þess flokk enn sem komið Við erum með náttúruvætti, við erum með töluvert af náttúruvættum á Íslandi, það eins og Gullfoss, Geysir, Skógafoss, Búrfell hérna í Garðabæ og fleiri svæði. Það hefur ekki verið friðlýst heldur á grundvelli flokksins verndarsvæði með sjálfbæra nýtingu náttúruauðlinda eða friðlýsing heilla vatnakerfa. Þannig að við erum þarna með 3 flokkar sem hafa ekki verið notaðir enn sem komið Þetta eru friðlýstu svæðin á Íslandi. Þau eru litið eftir friðlýsingaflokkunum og þarna sjáum við að fjólubláu svæðin eru þjóðgarðarnir og langar líka að benda á hvað eru mörg friðlýst svæði á höfuðborgarsvæðinu og í nágrenni og vil hvetja ykkur endilega að heimsækja þau. Friðlýsing nefnilega ekki eitthvað sem bannað að gera og bannað að heimsækja því endilega heimsækja þau. Reyna að finna sem flest svæði. Friðlýsingaferlið með þessum hætti. Það kemur inn tillaga sem getur verið eins og það sem stefnumótun hjá þinginu, ríkisins eða frá hverju sem Það geta allir lagt til landeigendur, sveitarfélög, hagsmunasamtök, almenningur. Sú tillaga metin. Ef það lítur út fyrir að það sé hægt að ná sátt með málið, þá skipaður samstarfshópur. Hann skipaður fulltrúum frá Umhverfisstofnun sem leiðir vinnuna og ber ábyrgð á henni. Það eru fulltrúar frá sveitarfélögum, landeigendum og svo öðrum eftir þess sem þurfa þykir og þá erum við að tala eins og fagstofnanir, Minjastofnun, Skógræktin, Hafrannsóknastofnun og fleiri eða aðrir hagsmunaaðilar sem vert að hafa í samstarfshópnum. Samstarfshópurinn hefur það hlutverk að undirbúa friðlýsinguna, vinna að tillögunni til ráðherra. Samstarfshópurinn ekki lögbundið hlutverk en þetta verkferli sem Umhverfisstofnun hefur til þess að ná bara sem flestum sjónarmiðum að í grundvelli vinnunar. Þannig að þegar tillagan komin til ráðherra þá ætti öll sjónarmið að vera komið fram. Nú þegar samstarfshópurinn hefur verið skipaður þá ákveður hann mörkum svæði sem á að vinna að friðlýsingu á. Þannig að það þá frekar að hafa mörkin frekar rýmri vegna þess að það hægt að breyta þeim og minnka en það flóknara að stækka svæði. Þannig að það auglýst áform friðlýsingu sem segir við ætlum að vinna að þessu svæði á grundvelli þessa friðlýsingaflokks og óska eftir athugasemdum við það. Þetta 4 vikna auglýsingatími og að honum loknum þá unnið úr athugasemdum og brugðist við þeim og tillaga að friðlýsingaskilmálum unnin í samstarfi við hagsmunaaðila og þegar að tillaga að friðlýsingaskilmálum liggur fyrir þá fer hún í 6 vikna kynningarferli þannig að við erum þarna með 2 opinber lögbundin kynningarferli en í seinni kynningunni þá öll friðlýsingin lögð þá erum við komið með svona loka tillögu að afmörkununum og reglunum sem eiga þá að gilda á svæðinu.
Að 6 vikna kynningarferli loknu þá fundar samstarfshópurinn, vinnur athugasemdunum, tekur tillit til þeirra eftir sem þurfa þykir og svo málinu vísað til ráðherra sem að staðfestir friðlýsingu og svo hún birt í stjórnartíðindum. Nú, efni friðlýsingaskilmálana, þetta náttúrulega þau réttaráhrif, það auk almennra ákvæða náttúruverndarlaga að þá eru skilmálarnir. Umhverfisstofnun heimilt að setja eða umhverfisráðherra, eins og segir ráðherra í lögunum, að þá heimilt að setja reglur umferð og dvöl á svæðunum. Þannig að friðlýsingaskilmálarnir eru settir upp með þessum hætti. Það almennt friðlýsinguna, það semst hvað verið að friðlýsa, hvaða alþjóðlega samninga við erum að uppfylla með friðlýsingunni. Það fjallar markmið, mörk, hvað verið að vernda og menningarminjar. Það almennt ákvæði í friðlýsingaskilmálum að menningarminjar á friðlýsingasvæðum gilda lög menningarminjar vegna þess að friðlýsing á grundvelli náttúruverndarlaga tekur ekki yfir þau lög. Þannig að lögin eru hliðstæð, þannig að þau verða að vinna saman. Þannig að ein friðlýsing tekur ekki yfir gildi annarra laga. Nú svo þarna umferð og dvöl, svo rannsóknir, það almennt kveðið á að lögbundnar rannsóknarstofnana eru ekki leyfisskyldar til Umhverfisstofnunar en ef það á að valda einhverju jarðaraskimoka, grafa eða annað slíkt, að þá það leyfisskylt til Umhverfisstofnunar. Nú svo fjallað nýtingu, umsjón, fjallað til hvaða þátt á að líta við gerð stjórnun og verndaráætlun, landnotkun, mannvirkjagerð, notkun skotvopna og veiði og þá það almennt ákvæði villidýralagana svokölluðu og þá það almennt heimild til þess að veiða mink og annað sem að getur valdið skaða á svæðunum. Nú svo bara tekið inn fleiri þætti eftir sem að þarf að sníða að svæðunum. Svo eru stjórnunar og verndaráætlanir, þær eru til 10 ára með verkáætlun til 3 ára sem byggir á landsáætlun. Þetta friðlýsingaskilmálarnir eru almennar reglur svæðið en stjórnunar og verndaráætlun segir hvernig við ætlum að vinna þessari vernd, hvernig við ætlum að byggja innviði, hvernig við ætlum að stýra, hvernig við ætlum að haga öllum þeim þáttum sem snúa að svæðinu. Og þetta svipað ferli og með eða svona áþekkt og með friðlýsingarnar það stofnaður samstarfshópur, það eru samráðsaðilar upplýstir það að vinnslan sé hafin og það sett upp heimasvæði á heimasíðu Umhverfisstofnunar. Vinnsla áætlunarinnar gerð í samráði við hagsmunaaðila og þarna eitt lögbundið kynningarferli sem 6 vikur. Að því loknu unnið úr athugasemdum og áætlunni vísað til ráðherra sem að staðfestir hana og birti líka í stjórnartíðindum. Nú svo aðeins menningarminjar í náttúruverndarlögum og það ýmist talað að svæði sem hafa menningarlegt gildi eða með menningarminjar. Ég tek þarna bara greinarnar eða setningarnar úr lagagreinunum sem að taka til menningarlegs gildis eða menningarminja. Ráðherrann kom nú svo sem ágætlega inn á þetta áðan í sínu erindi en það fjallað það þarf að horfa til menningarminja eins og í markmiðsgreinum lagana, 1. og 3. grein og við mat á verndargildi svæða við undirbúning vinnslu náttúruminjaskrár og þá á meðal annars að horfa til menningarlegs gildis og við undirbúning friðlýsinga á einnig að leita samráðs við meðal annars Minjastofnun við undirbúning friðlýsingar landslagsverndarsvæðis en þá sé ég bara í lögunum að við að hafa samráð við Minjastofnun vegna landslagsverndarsvæða þá miklu meiri þörf á því við aðra þætti, önnur viðfeðm svæði þar sem við þurfum að eiga samráð við þau og óskum eftir umsögnum tillögur og fá þau líka í samráðshópa. Nú í ákvörðunum friðlýsingaflokkana að þá þarna tekið fram að það þarf að horfa til mikilvægi svæðana, ekki bara þjóðgarða og landslagsverndarsvæði, heldur líka fólkvanga og verndarsvæði með sjálfbærri nýtingu náttúruauðlinda, að á þessum svæðum sem eru oftast frekar stór, að þá náttúrulega menningarlegt gildi á svæðunum mikið. Og það að tryggja aðgengi almennings að ekki bara náttúrunni, heldur að menningarminjunum,
En eins og segir hérna í 47. grein að það á að tryggja það með þjóðgörðum að frjálsför sé samkvæmt almannarétti og það er aðeins hægt að takmarka á afmörkuðum svæðum í þjóðgörðum þar sem það er nauðsynlegt til að vernda plöntu, dýr, menningarminjar eða jarðminjar. Þannig að þó að sko friðlýsing náttúruminja á grundvelli náttúruverndarlaga eða minjalaga, þetta eru mjög ólíkar aðferðir og lög og svona tala ekki nefnilega saman í aðferðafræðinni, en það var alveg augljóst að það verða að vera, við verðum að, við getum ekkert lifað á Minjastofnunum með því að vita þetta. En svo eru fólkvangar, það eru minnisvæði, það eru svæði í þéttbýli og það er miðað því að auðvelda almenningi aðgang að náttúru og menningarminjum í nánd við þéttbýli til útvistar, náttúruskoðunar og fræðslu. Ég ætla nú ekki að hafa þetta neitt meir í bili, ég voni sé inn að marka. En ef þið hafið einhverja spurningar þá viljum við endilega á samband og ef þið hafið friðlýssvæði eða svæði sem ykkur langar að friðlýsa þá erum við hér. Takk fyrir. Já, kæra þakkir Ingibjörg. Og svo náttúrulega í panelum eftir þá þetta að spyrja spurninga frekar. En næst Ingibjörg núna, Borghildur Sturludóttir, arkitekt og deildarstjóri skipulagsáætlana hjá Reykjavíkurborg. Og hún ætlar að tala menningar, minjar og borgarskipulag og viðbragð eða áætlun. Já. Heyrðu, svo til að finna hérna fyrirlesturinn þinn. Hérna, ætti að vera einhvers staðar. Sér hann? Sundlegin. Hérna? Já. Það er ísilegt. Fyrir maður sko niður áætlun. Ég get talað hratt, sko. Góðan daginn, takk fyrir að bjóða mér. Ég ætla að fá að byrja hérna á Laugardalsleiðinni. Ég veit þetta er ekki kannski í menningarlegum samhengi, en það er sama, jú, pottarnir okkar. Ég held að sé þarna sem að oft dýpstu umræðurnar eiga sér stað. Og ég held bara að við ætti kannski fara að temja okkur talandi friðlýsingar og svoleiðis. Kannski ætti bara samtalið að byrja þarna. Svona hálfnakin og við að tala saman. En nýlega var ég í Kaupmannahöfn á ráðstefnu þar sem við vorum skipulagsstjórar Norðurlandana og við áttum að tala söguleg skipulagsmál og ég skal alveg viðurkenna það. Maður finnur fyrir ákveðnu vanmætti. Tímalínan er örlítið lengri hjá Norðurlöndunum en hjá okkur. En mér finnst einhvern veginn að í vatninu sé svona svolítið okkar sögulega vít. En ég heiti Borghildur Sturludóttir og er arkitekt, ég er fædd og uppalin í Hafnarfirði og býr þar í dag, þannig að við getum alveg rætt veggjatíslu og hús þar á eftir. Og ég tók þessari stöðu fyrir 6 mánuðum síðan og skal alveg viðurkenna það að ég er enn að tróða marvaðan og ákvað það að halda fyrirlestur hér í dag menningarminjar er sannarlega djúplaug fyrir mig. Ég notaði tækifærið í Danmörku, í Kaupmannahöfn og ávarpaði tímalínuna okkar varðandi búsetu og borgarmyndun og hún er náttúrulega bara í hnotskurn þessi. Amma mín fæddist í Torfkofa í Helgafellssveit og skammaðist sín fyrir það alla sína ævi og hún hafði reglulega orða því að henni fyndist eins og hún hafi fæðst á vitlausum stað. Og þetta er það sem er arfur okkar. Við eigum fortíð en það er eins og sumir eiga erfitt með að horfast í augu við hana. Og eins og aftur, borgin okkar fyrir 80 árum síðan, það er að segja að við séum með Torfkofan annars vegar og svo erum við með braggana og mikið af þessu hefur verið einhvern veginn svona, við erum bara svolítið að drífa okkur að afmá þetta. Þó svo ég hafi fengið einu svona sögulega skýringu á því frá prestin okkur sem sagði að það að langafi minn hafi dreifið sig þegar þau voru búin að byggja húsi í Stykkishólmi, að þá fór hann og reif torfbæinn, jafnaði við jörðu. Það hafi verið náttúrulega hluti af því að vernda dýrin, passa það að dýrin myndi ekki skaða sig. En okkur fannst þetta mjög merkilegt. Og þetta er 80 árum síðar, borgin okkar í dag. Eða það er að segja, svona er prófíll hennar orðin, mögulega á hratt og mögulega á mikið. En við erum samt ennþá að spyrja okkur hvað ætlar Reykjavík að verða þegar hún er stór. Þetta er síðan, ég er búin að búa núna í 3 ár, var að flytjast heim í Árósum, í miðbæ Árósa. Þetta er hverfið mitt, ég bý nákvæmlega í þessari, eða það er þess að bjó, við erum svona aðeins á milli staða.
í Karri. Þarna líka 100 ára tímabil. Þetta gamalt hverfið þarna sem eru bara svona lítil einbýlishús. Trjágarðurinn hins vegar kominn og það hann sem svona bindur hverfið ennþá saman í dag. Og í Kaupmannahöfn þá svona afréði allan að fara aðeins inn í þessa þéttingarreiti sem við erum að vinna með í dag, annars vegar Ártúnshöfðan og hins vegar Héðinsreitin. Og fór svona, þeir eru mjög ólík þessi svæði og það svona ákveðið sameiginlegt sögulegt rof sem á sér stað þarna. Og það var áhugavert að hlusta á fyrsta erindi hérna í dag frá Bretlandi þar sem var talað þetta deiliskipulagsáætlana. Ég held að það sé hugtak sem við þyrftum svona aðeins að taka til okkar. Hvernig við svona eiginlega tekum til okkar það að leyfa hlutunum að þróast áfram og halda utan þau. Við erum bara á þeim stað í dag að við byrjum alltaf upp á nýtt. Það bara alltaf á rof, það svolítið fyrir að stunda það og við erum alveg öll segum það. Í Kaupmannahöfn, það að segja skipulagsdeild Kaupmannahafnar hélt mjög áhugavert erindi þar sem var fyrir að fara yfir algjörlega nýja típa af deiliskipulagi sem þeir eru að gera. Ekki byggt á neinu menningarsögulegu skráningu, það svona ákveðin þrýstingur þar núna að vernda líka bara hið almenna ljóta, var sagt. Og þau eru sem sagt að vinna þarna með hverfi, ég ætla ekki að fara djúpt út, ég ætla bara að sýna þar sem þau eru búin að skráseta hverfi, sannarlega í svona ákveðnu sögulegu samhengi. Alls konar hús, fór eins og hratt. Það sem að hugmyndafræðin þarna og þetta í fyrsta skipti sem þeir gera þetta ekki með eigundum húsanna, það alveg nýtt fyrir þeim. Kaupmannahöfn á ekkert einasta land, þeir eru alltaf bara að vinna sig ofan í eignir annarra. En hér það þannig að ef það unnið með húsið eins og það í dag, eins alls konar eins og það þá ákveðnar uppbyggingarheimildir til staðar, en ef þú rífur bygginguna, þá færðu bara 0,6% af því magni sem þú varst að rífa. Þannig að hvatinn þarna halda í, alveg sama hvað það og það ekki verið að vinna með, eins og ég segi, eiginleg, það eru inn á milli sögulegar byggingar, en margar þarna eru bara skemmur, ég tók bara aðeins eitthvað. Og þetta sannarlega mikið komið til vegna umhverfissjónarmiða. Og talandi umhverfisráðherra hérna áðan, það hvatinn í raun og veru, það verið að reyna að halda í það sem fyrir og segja, eða nota það tækifæri til þess að nýta það, en með því fáum við sögulega vídd líka og erum leið þá að halda í oft atvinnusögu. Og það var þarna erindi frá Svíþjóð sem talaði til að mynda náttúrulega eins og eftir kjötbæinn og maður hugsar oft að okkar undir held ég Seðlabankanum og stjórnarráðsreitinum í dag. Atvinnusagan okkar bara svolítið falin. Þetta bara tók ég úr gamla aðalskipulaginu frá 2010 til 2030 þar sem við erum svona að reyna að fóta okkur inn í það, en þarna þyrftu næsta kort síðan að vera þar sem við ferum okkur ennþá lengra, tækjum fyrir Skeifuna, tækjum fyrir Ártúnshöfðan, tækjum fleiri svæði. Þetta ekki bara byggingar og verðmæti staðir, þetta líka bara sagan okkar. Og Ártúnshöfðin, ég náttúrulega bara í ljósið þess að ég ætti að halda hennar fyrirlestur þarna í Danmörku og aftur hér, ég náttúrulega fór í það að fara yfir húsakönnunar og hvernig þetta skráð og þú veist, það náttúrulega bara þessar myndir sem eru þetta frá 1940, þetta frá 2021, þetta náttúrulega bara, þú veist, við erum í leik mér að þessum, þetta bara vera eiginlega það skemmtilegsta sem við gerum stundum. En þarna líka bara aftur þessi saga, hvernig við ætlum að vinna með hana, hvað erum við að fara að halda í og hvað erum við að fara að segja. Það var haldin samkeppni, það náttúrulega aftur líka, við erum undir því að það á alltaf að ganga hratt, það á alltaf að vera helst í gær. Við fáum að vita það að við séum að tefja, við séum að stolla, við séum að láta hlutina vera á flókna, en við erum bara að reyna að gera okkar besta í því að halda í samhengi. Það bara drullu erfitt þegar við erum kannski bara með bæði frá ríki, hagsmunaaðilum og öðrum sem bara,
Og þú veist, síðustu fréttir það, þú veist, þá einfalda skipulagsferla og ég bara spyr, mér finnst þeir ekkert aðeinslega flóknir í dag, ég var alveg til í sko nokkra kafli viðbót, þannig að hvar ætlaðir að skera niður? Við erum svona að reyna, við fengum, hluti að viðskipta, nei ekki viðskipta heldur, hönnunarsamkeppni sem á svona hnattrænu leveli þar sem við erum að finna staði sem það sem hægt að fara inn og nýta það sem fyrir Þetta svona, tilraun til þess að stuttum héðinsreitin, þetta þið þekkið hann öll betur en ég ætla samt að fara aðeins yfir hann. Það var gerð húsakönnun, það var farið yfir söguna, við vorum að reyna að tengja hana lengra, við vorum að reyna að fjalla teinana sem fóru milli, fóru niður á höfn, við vissum að þarna voru Ívarsselið, þarna þessi mikla atvinnusaga, en bara svo það sé sagt, hérna í miðjumyndinni, þetta var deiliskipulag sem var í gildi. Þannig að þó við værum að reyna að lesa og fjalla og taka mið af sögunni, það var í gildi deiliskipulag frá 2006, hálfgerður kleinurhringur með hjúkrunarheimili inni á milli og þetta var nestið okkar. Þannig að þó svo við værum að reyna að taka þessa þræði, halda í það var bara það sem voru með í fanginu algjörlega úr samhengi og bara bjóð til enn stærra rof heldur en. Við getum alveg diskutera hvað sé síðan að fara að koma upp úr jörðinni, það var samt verið að reyna í ákveðnu uppbroti, það verið að reyna að taka mið af því sem fyrir var, velvitandi að það sem samt var í gildi var magn og hæðir sem við getum alveg rætt aftur hér eftir. Og svo það bensínstöðvalóðirnar, bara svo það sé sagt, það vinna í svona gangi, við erum að skoða, þar fengum við einu af mínum fyrstu fundum þegar ég byrjaði í nóvember, þá fundum við Minjastofnun, þar sem við ætlum að reyna og erum að reyna að kortleggja og taka fyrir þessar bensínstöðvalóðir, bæði með þessum einstaklingum sem húsin eru, hvað hefur byggingasögulegt gildi, en í þessu bara ofboðslega sterk og mikil skipulagssaga. Hverjir fengu hvað og af hverju og á hvaða forsendum og hvað erum við með í höndunum í dag þá? Hver ábyrgð þeirra sem fara með þessi svæði? Og þú veist, hver kynjavingillinn? Djók. Þetta bara svona, þú veist, þetta svona sem við erum að byggja borgin okkur, við erum að gera samninga, við erum að þróa, en kannski grunnurinn bara frekar skakkur. Kannski bara þarna einhverjir mjög öflugir aðilar sem eru bara, það verið að taka mig upp eða ekki, ég ætla að segja þetta. Og svo það að lokum, því miður ekki með hana hreyfilega en ég bara mæli með ef ykkur leiðist á kvöldi þá farið inn á þennan kortavefsjá, dragi línuna fram og tilbaka, það eiginlega ekki til betri skemmtun. Ég ætla að fá aðeins inn í lokin að vitna í grein sem ég búin að vera að lesa og á rættarreiki Minjastofnun, Orri Vésteinsson, rannsóknir í fornleifafræði Reykjavík 2020, menningar og bústulandslag, greinargerð fyrir Minjastofnun Íslands. Og þetta kannski aðeins skakt inn, en ég ætla samt bara aðeins. Þessi víði skilningur á menningarlandsli gagnlegur sem grundvallar sjónarmið, en hann kallar líka á nánari útfærslur á því hvernig skilgreina eigi og varðveita ákveðið landslag. Það liggur í augum uppi að verndun menningarlandslags krefst annars konar meðala en verndun einstakra mannvirkja eða náttúruvætta, þar sem hægt að stýra aðgengi og umgengni. Verndun menningarlandslags felur í sér að varðveita einkenni og yfirbragð. Til dæmis eru fjölmargar borgir með milljónum íbúa á heimsminjaskrá UNESCO, en ekki þar með sagt að í þeim megi ekki byggja ný mannvirki eða breyta þeim sem fyrir eru. Breytingum og nýbyggingum settar ákveðnar skorður til að þær skerði ekki þau gildi sem verndun byggir á, en innan þess ramma yfirleitt talsvert svigrúm því í raun langoftast hægt að finna lausnir sem svara kröfum uppfærslu og endurnýjun án þess að borgaralagslega sé skemmt. Það svo margt hér sem Orri skrifar sem ég tek heils hugar undir, í raun bara allt, sérstaklega þetta með að það krefst nýrra og annars konar meðala en verndun einstakra mannvirkja. Og í sambandi við sögulega dýpt eins og Orri tala líka í grein sinni, þá má líka tala þéttleika þekkingar.
Og svo ég vitna aðeins aftur í hann, en eins og Íslandi hefur hröð uppbygging eftir seinni heimsstyrjöld og útþensla borga valdið því að bæði náttúra og minjar hafa orðið að víkja á stórum svæðum og sístækkandi hluta mannkyns býr nú við aðstæður þar sem tengsl við náttúrulegt umhverfi og fortíðina hafa alveg verið rofin. Og ég vil halda því fram því að menningarleg greiningarvinna í dag í formi viðbragðs. Við vinnum ekki beint með menningarminjar eða fornminjar sem þá óvirkjuðu þekkingu sem þar eru. Og orðið tala líka að virkja og vernda sjónlínur. Þá vann ég í Danmörku í 3 ár núna áður en ég kom hingað aftur og þar vorum við til að mynda bara með verkfæri sem var búin að greina ákveðnar sjónlínur í gegnum borgina. Þannig leið og einhver hús ætti að fara yfir 7 hæðir, það fór bara af stað ákveðin mylla. Það bara þurfti aðeins að taka og skoða. Það sótt að tímanum okkar og allstaðar og nú allt að ganga hraðar og hagkvæmara og helst í gær. Og við náum illa að fanga samhengið og greina fortíðina þannig að hún hjálpa okkur inn í framtíðina. Við erum alltaf eiginlega að búa til þetta rof. En þess vegna þurfum við samtala þetta hér í dag og mögulega þurfa að fara í pottinn og mögulega þurfa að drekka meira kaffi, en ég held þetta sé allan að góð byrjun. Takk. Læsilegt. Og þetta að skoða þetta bara með draga yfir bara á vefsjónum bara þarna? Dregum maður bara yfir og getum að sé gaman skipulega mjög til? Já, þetta bara, ég bara hveti ykkur margt.is, það er ekki alveg Ánægður með þig. Heyrðu, takk fyrir þetta og nú síðasti fyrirlesturinn fyrir pásu og það Aðalheiður Magnúsdóttir, eigandi Fossa og titillinn Nútíma fyrirtæki í fortíðum húsa. Fortíðarhúsum, það ljóma okkur skyngilega. Ok, nú ætlum við að finna hérna. Þetta ekki. Þannig að hvernig setja maður þetta á stórt? Kanntu það? Nú er þetta ekki mínu. Ingi, stellingur. Hildu. Þetta ekki hérna upp? Nei. Þetta PDF. Nú, svoleiðis. Fullskreina. Sælverði, Heiða heiti ég og ætla svona stikla á stóru og greinilega mjög hröðu endurgerð friðara húsa utan nútímareksturs. Á síðastum 3 árum höfum við gert upp 3 friðu hús bara alveg í næsta nágrenni. Fyrirtækið okkar Fossar núna til húsa á Fríkjöfi 3 og Skálastíg 7. Og svo rekum við sýningarsal og listamannastúdíó og kaffihús upp í Ásmundarsal. En spurningin hvernig sníðum maður, nú ég að koma frá hinum endanum, hvernig komum við rekstri eða fyrirtækjum inn í þessu gömlu hús. Það sannlega forréttindi að fá tækifæri til að gera upp gömul hús, en á sama tíma maður einnig meðvitaður að maður fær þau eiginlega einungis að láni í stuttan tíma og svo munu þau halda áfram sinni sögu eins og þau hafa gert síðustu 100+ árin. Það skiptir því miklu máli að vanda til verka. Það samt nauðsynlegt að þessi hús haldi áfram að fá nýtt hlutverk, þannig að þau séu ennþá hluti af sögun okkar og taki þátt í núlíðandi tíma en enda ekki bara upp sem reykfallir safngripir sem erfitt að halda við. Þessi hús eiga að halda áfram að vera full af fólki og lífi og það okkar reynsla að þau hafa sérstaklega einstakan anda og halda vel utan þá sem við þeim búa og starfa. Þegar við höfum lagt upp á staði að gera upp þessu hús hefur það skipt sköpum að fá með okkur fagfólk í lið og hafa þá arkitektar skipa stærsta hlutverkið þegar kemur á timburhúsunum, en Kurt og Pí voru okkur innan handar með Ásmundarsal enda mikil reynsla á þeim þegar kemur á hönnun sýningarrýma.
Síðan ætla ég nú bara svona að fara með ykkur svolítið í gegnum svolítið myndasýningu. Þannig að fyrsta húsi sem við byrjum á Fíkjuvegur 3. Það var alveg nokkuð ljóst að við kæmum ekki starfsmenn okkur inn í þetta hús nema við fengjum leyfi til þess að breyta því á einhvern hátt. Og með aðstoð Argos fengum við leyfi til að setja kvisti á húsið og þakglugga og breyta rýmum í kjallara. Þannig erum við sem sagt að opna upp, alveg upp í rjáfur. Stefnan var að koma fyrir allavega 12 starfsstöðum í risinu á húsinu. Og með því að setja þarna inn þennan fallega kvist með útsýn út á tjörnina og þessa þakglugga náðum við að búa til virkilega fallegt rými fyrir okkar starfsfólk. Þannig eru þeir mætti Trausti Sigurðsson með sín fallegu verkfæri og þannig þetta allt saman að rísa. Fyrir mjög hratt yfir. Þannig eru þakgluggarnir og Trausti búinn að setja einstaka handbragð smíða utan með gluggana. Það sem gerist með í kjallara var við fengum leyfi til þess að sýka gluggana sem að skipti sköpum, öðruvísi hefði við raunverulega ekki getað nýtt kjallarann nýtt. Það var svona völundur hús, mikið af litlum rýmum. Þegar við erum að stækka gluggana kemur í ljós þessi fallegu hleðslur, svona grágrýtishleðslur sem að fróðumenn segja mér að hafi átt að fara í viðbyggingu við Alþingishúsið. Þannig að við eyddum heilu sumri í að hreinsa af alla steypuna af þessum fallegu steinum sem að svo þeir kæmu betur í ljós. Eins byggðum við gamla endurbyggðum gömlu svalirnar sem hefur verið. Húsið situr mjög aftarlega í lóðin á Fríkirkjuveginum og verður svolítið svona útundan í götumyndinni, en með því að endurbyggja gömlu svalirnar fyrir utan þá teygðum við okkur meiri áttina Fríkirkjuveginum og húsið var svona allt virðulega. Þarna erum við komið lengra, þetta mörgum höndtökum seinna, skal ég segja ykkur. Þarna til dæmis búið að setja loft svona hljóðloft í dúk í loftin, þannig að sem skiptir sköpum þegar maður að gera upp svona gömul hús fyrir starfsemi að hljóðvistin sé í lagi. Eins og til dæmis líka loftræsting og annað, þetta þarf allt saman að vera til staðar. En það sem var kannski gaman var það að í raun og veru besta hljóðvistin í húsinu í gömlu starfsstofunni, þar sem við endurgerðum gamla pappan og strigan í loftunum og þar í raun og veru alveg þessi virkilega falleg hljóðvist sem heldur vel utanum okkur og fundarherbergi í húsinu. Þetta voru öll þessi litlu smáatriði og við reyndum svona að kalla fram og raun og veru ná húsinu tilbaka. Reykjavíkurborg hafði rekið starfsemi húsinu til margra ára og það var kannski ekkert sérstaklega fallið sem þeir höfðu sett inn. Það var mikið af plaststokkum allstaðar sem var búið að bora í gegnum veggi og þess að þannig við vorum svolítið mikið að taka tilbaka og reyna að endurvinna og stundum fórum við kannski krulluðum aðeins og settum brjóst til og annað sem hafði ekki verið fyrir. Þannig erum við komin í það sem við tökum á móti fólkinu okkar. Og til dæmis hér eitt sem var líka algjör lykilatriði við gætum, við erum með starfsemi í húsinu, var að þessi stígi upp á loft, en stígin í kjallara var alltaf þannig að þú hefði þurft að beygja til þess að komast niður í kjallarann. Þannig að þeir snillingarnir hjá Argos teiknuðu alveg upp á gamla mátan nýjan stiga og við börðum hann til þess að láta hann líta út fyrir að vera eins gamlan og hinn. Til að tala hvernig húsin hafa áhrif á starfsmenn og bæði Næpan og Fríkirkjuvegi núna svolítið farið að hafa áhrif á okkar vöruverki á Fossum. En þegar við byrjum á Fríkirkjuveginum 1. júní héldum við fyrir starfsfólk svona hóf og eins og við sjáum þá með hverjum 7. júní verðum við þjóðlegri og þjóðlegri í þessu gamla húsi. Þannig að en síðan svona loftmynd af húsinu eftir að við kláruðum það. En ég veit ekki hvort að einhver inni taki eftir einhver sem vanti á þessa mynd. Af því að við leitum svona photoshoppa eitt út af þessari mynd sem við erum óskaplega ósátt við. En það þessi gaur sem beint fyrir utan gluggann hjá okkur og í raun og veru talandi bensínstöðvar, þetta raun og veru bara bensínstöð. Og eins og við veitum í dag, við erum núna með 4 rafstöðvar, hraðhleðslustöðvar fyrir starfsfólki okkar
og það eru allar svona stórar, þannig að það er algjör óþarfi að setja þetta inn. Þetta var sett inn án þess að við varum nokkuð tímann látum vita af því, þetta bara birtist einn morguninn, það var engin grenndarkynning eða neitt þess háttar. Þannig að stundum finnst manni að það þyrfti að ganga í báðar áttir, allt þetta regluverk sem að fylgir því að gera upp þessi gömlu hús. Þá fyrir við upp í Næpu, nú er ég bara talin hratt ekki. Þarna er mynd frá því sem við sáum hérna áðan, frá öðru sjónarhorni, er þegar að Bretarnir hertóku Næpuna og við höfum eftir að sjá að þeir skildu svona ýmislegt eftir og það er kannski sem eitt af því sem að kannski er vert að tala er tæknimál í gömlum húsum. Þetta er það sem að tók á móti okkur þegar við byrjum að hreinsa svona og taka til í Næpunni. Þetta eru þess að tæknirými frá 1995 þegar húsið var gert upp. En það sem gaman að segja frá því að bara á þessum 4 árum frá því við gerðum upp Fríkirkjuveginn og þangað til við byrjum að gera upp Næpuna, þá er bara ótrúlega mikið af ótrúlega flottum lausnum bæði í skýjum og þess aftar sem einmitt held ég að gömul hús virkilega kunna meta af því að svona súpa er eiginlega heyri sögunni til. Þannig að þá hefumst við að handa en að ný að einnig til að koma inn fleira starfsfólki. Við fengum aftur leyfi til að síkka gluggana sem snúa út í bakgarðinn á húsinu og aftur þetta var svona eiginlega það sem þurfti til þess að við gætum virkilega verið með starfsemi í húsinu. Þannig að á jarðhæðinni er svona aðstæð fyrir starfsmenn og fundarherbyggi og þess háttar. Eins og sjáum það var svolítið mikið sem gekk á, það voru jarðýta í kjallaranum í smá tíma því að botnplatan í kjallaranum var bara svona þunn ofan á moldargólfi og það þurfti að laga út af rakaskemmdum og annað. Stigagangurinn sem var alltaf einhvern veginn heill inn í húsinu en við bættum við einu litla herbyggi uppi sem þetta herbyggi sem er hinum megin og bættum við brjóst til og annað og þetta virkar í nútíma rekstri mjög vel sem lítið símaherbyggi sem er mjög nauðsynlegt eins og við lifum í dag og notum síman mikið og fólk mikið að standa upp og taka síman og þess aftar. Til þess að uppfylla alla staðal og þess að þetta varðandi brunavarnir og þess aftar þurftum við að taka niður alla gömlu listana og róseturnar og geyma þá meðan við settum inn nýtt brunakerfi, ekki bruna vörðum loftin betur og þess aftar. Og þarna er Grétar að taka smá leira þarna upp í horninu til þess að leira listana til við getum endurtekið listana annars staðar og hurðum og þess aftar sem við erum að byggja nýtt sem gamalt. Þetta er gömul rósetta sem kom úr loftinu í aðalherbygginu á aðalhæðinni og þarna undir henni er dagblað frá 1903, mars 1903 sem er þegar verið að byggja húsið og við höfum varðveitt þetta. Allir litir og þess aftar, litaval og þess aftar inn í húsinu völdu við næpulitina, þessa grænu og þessa vínrauðu og endur speglum þá aftur inn í húsið. Þarna er nýja forstofan okkar. Þetta er upp á efstu hæðinni þar sem við vorum að reyna að vinna með þennan stiga sem var og settum þessar bókahillur. Eitt af því sem þarf að gera þegar maður er að gera við gamla skemmdir í húsinu var að við þurftum að setja inn ný gólf og þegar þú þarf að láta ný gólf sem að því þekkir mest í þessu herbyggi reyna að láta ný gólf líta út fyrir að vera gömul af því að þau liggja hlið við hlið við 120 ára gömul gólf. Þá beittum við alls konar aðferðum. Við vorum með kaffi og olíur og mannbrodda og alls konar steina undir plötum sem við nutuðum til. En það heppnaðist bara ljómandi vel og í dag sérðu eiginlega ekki munin á þessu gamla og nýja gólfi. Þarna er pólsku listasmiður mættur að gera við handriði sem var hluti af þessu öllu saman með sín fallegu verkfæri. Þarna er þetta allt saman að koma hjá okkur. Þetta er nýr stigi sem er byggður inn í þennan stigagang
því áður hafði aldrei verið beint neinn samgangur á milli kjallara og efstu hæðar allavega ekki síðustu árin. Þetta var gömul hurð hérna sem var niður í kjallara sem við endurnýttum síðan bara sem hurð á svona rennuhurð inn í eldhúsinnýtingu. Svo þetta mjög áríðandi þegar maður er að reyna að koma hérna, þegar maður reyna að koma starfsemi inn og það hefur allt tekið allt og langan tíma og allt komið á síðustu stundu. Þá ákveður maður að halda verklokapartí fyrir smiðina og allt saman og ég segi eftir 4 vikur strákar það verður allt að vera tilbúið og það virkaði svona ljómandi vel þannig að þarna voru þeir allir komnir og mikið sungið og húsið bara í raun og veru náðist að klárast þarna á þessum síðustu 4 vikum. Þetta er upp á efstu hæðinni, horfið upp í næputurnin og stíginn sem liggur þangað. Þetta er móttakan okkar og þarna er rósettan komin inn í ramma upp á vegg. Þetta er niður í kjallara, eru fundarherbyggi kjallara sem nýtast mjög vel. En svo að því vorum að tala svona hvernig þessi gömlu hús hafa áhrif á okkur og allt þetta þá er þessi 10 króna seðill sem við fundum sem Magnús Stephensen, landshöfðingi sem byggði húsið, skrifar undirskriftin hans undir. Og við erum að fara í svona aðeins nýtt vörumerki og þess að hjá Fossum. Þannig að þetta verður svona svolítið hornsteinninn okkar í því að búa til í vefsíðu og þannig að við tökum svona svolítið element úr þessu. Þannig að Magnús Stephensen er að vinna með okkur þó að hann sé svolítið langt síðan hann fór. Þarna við ákveðum það að Magnús Stephensen þyrfti bara að fá að taka móti fólki þegar hann kæmi í húsið. Þannig að þetta málverk sem Ragnar Kjartansson málaði fyrir mig er núna í forstofunni í næpunni. Þannig að hann tekur ennþá móti fólki þegar fólk kemur í húsið. Og þetta er sem þeir stríða mér allir smiðirnir mínir að þetta sem kalla þetta stríðsminjasafnið hennar Heiðu. En þetta er það sem við fundum inn í húsinu sem er frá því þegar Bretarnir hertóku húsið. Það voru svona skot og gamall hnífur. En það er kannski ástæði fyrir því að mér þykir alveg sérstaklega vænt þetta hús er að þegar ég fæðist búa foreldrar mínir á efstu hæðinni í næpunni, voru leigðu þar og þannig að ég bý þar til 4 ára aldurs og er skýrð á efstu hæðinni þannig í stofunni og þetta er skrifstofan í dag sem mér þykir alveg sérstaklega vænt þannig en ég gæti líka tala það að þau sem sagt þegar þau leigja húsið svona upp á 1967 þá fá þau eiginlega bara að vera þarna þangað til húsið yrði rifið þannig að sem betur fer var það ekki að því og ég held að þau alveg þátti því að húsið var hugsanlega ekki rifið að því þau gerðu alveg upp og gerðu rosa fína efstu hæðina þegar Minjastofnun kom að skoða og meta húsið þá sáu þau svona að þetta væri ætti smá kannski von þannig að en er ég búin tíma? Og ég held áfram. Hversu? Búin? Á ég að fara á hlaupum? Já. Þetta er annað hús sem ég þykir óskaplega vænt Ásmundarsælur og það er einmitt líka sagan alltaf að tala við okkur og í góðu sambandi og samtali við Ásmund. Þar tók á móti okkur óskaplega illa farið hús, miklar skemmdir, vatnsskemmdir, við erum bara lækur sem rann undir það sem í dag er kaffihúsið og vatnsskemmdir í veggjum og þess háttar. Þannig að við fórum á stað bara með það að gera það allt saman upp. Draumurum var að vera þetta með sýningarrými og svona gallerí og svona smá vinnustofa fyrir listamann til þess að fá meira líf inn í húsið og síðan að búa til eitthvað slags hjarta sem fólk geti komið saman og sem væri þá kaffihús sem fólk geti unnið og hist og fundað og þess háttar. Þegar við fórum að skoða gamlar myndir kom í ljós að terrass og gólf var einhvers staðar í húsinu og við fundum það með því að grafa eftir því og einnig þurftum við að hækka, fengum leyfi til að hækka aðeins handriðið upp á þaksvölunum bara til þess að það væri í raun og veru að njóta þessar fallegu svala því þeir voru í raun og veru allt og lágar og þú hefur bara getað tillt þér og svona farið yfir og þarna er grafan komin inn í húsið. Að það sem var svona óvenjulegt við þessa framkvæmd var að við vorum með listamenn með okkur allt ferðalega við vorum að gera húsið. Það var svona fjöllistahópur sem var að vinna
í húsinu og svona inspirast af Gunnfríði og Ásmundi sem byggðu húsið og afrakstur þessara vinnu okkar að gera upp húsið og þeirra að vinna í húsinu var síðan sýndur sem fyrsta sýning á listahátíð árið 2008. En þarna er allt að fullu að gera upp. Þetta er gamla handriðið sem Ásmundur smíðaði sjálfur. Hann var mjög góður í höndunum með við líka og þetta er nýja handriðið sem við smíðum síðan á hinstegan sem niður úr sýningasalnum í svona anda hans. Þessi gluggi fengum við einnig að bæta við sem alveg frábært Kurt og Píko með þessa frábæra hugmynd að þannig við sjáum upp á svalirnar og þannig búið að vera ótrúlega mikið af flottum listviðburðum og dansi og listaverk sem að svona speglast sem þú sér þá upp úr salnum sem að hafa bara virkilega verið til bóta fyrir húsið. Þetta er svona uppáhaldsfólki sem mér finnst gaman að taka móti, litla fólki úr nágrunum sem kemur og heyrir sögu hússins og þess að þannig vera í inspirast af terrassónu, við erum að fara inn með borðið fyrir kaffihúsið. Garðurinn er nýttur fullt í allskyns hestar og teikningar og allt mögulegt. Og er kaffihúsið sem er svolítið hjartað í húsinu. En ég held að langi örugglega öllum að fara að fá kaffi. Ég langar bara, ég veit að ég er alveg komin ótrúlega langt, örugglega fram yfir allt sérstaklega að við byrjum svo seint. En mér langar svona bara með svona lokaorð, við sem öll sammála það að við viljum sjá fleiri hús sem fá svona nýtt hlutverk og fá að halda áfram að taka þátt í sögunni með okkur. En ég held að það mætti gera margt til þess að auðvelda fólki að fara af stað út í svona ævintýri, því þetta er sannarlega ævintýri og þetta er mjög kostnaðarsamt ævintýri til að fara í. Að til dæmis allt þetta regluverk sem að fylgir, sem er raun og veru bara eitt erfiðasta sem þú lendir í. Þriðjudagar verða allt í einu, bara komi ekki eitt úr fundinum, að senka fram á næsta þriðjudag og þess að mín hugmynd verið svo að ef þú ætlar að leggjast í stað í svona verkefni, að þú fáir bara úthlutað þinni mannesku sem að gæti verið með þá nokkra á sinni könnu hjá Reykjavíkurborg þess að sem bara tekur þitt verkefni og leiðbeinir þér hvert þú ert að fara, hvar það er í kerfinu, hvar er það komið langt, hugsanlega ítir og eftir því sem þarf eða lætur þau vita að þú þarft að koma með þetta og þetta til þess að við getum haldið áfram. Því það er ótrúlega kostnaðarsamt að sitja og bíða með iðnaðarmenn og þess að eftir leyfum og þess að þannig að ég held það mætti auðvelda og gera svona miklu betur við fólk sem er tilbúið að leggja út í þetta og það mætti alveg útfæra það á einhvern góðan hátt. En hann segir bara takk fyrir mig. Bara stórglæsilegt og afskaplega gaman að sjá hvernig þetta hefur tekist til. Við skulum taka pásu núna, þar sem við erum komin aðeins á áætlun. Þá hvað segir, duga 10 mínútur alveg til þess að kaffi og tjatta á? Já, 10 mínútur, standum aðeins upp. Svo tökum við pallborðið. Við erum komin í síðasta hlutann. Þetta er búið að vera alveg flott erindi og frábær samkoma. Búin að fara alveg vel yfir þetta ferli og sjá dæmi og hvernig þetta er. Og það eru örugglega spurningar, en ég ætla að fá panelin upp á svið. Og þið sem eru í panelin endilega komið bara og tillið ykkur. Munið þið hverju eru sem eru í panelum? Ég
held ég að vera nefnt þetta söguna. Já. Fyrirlesarar. Jón Örn, Ingibjörg, Borghildur, Aðalheiður, Pétur, Andrés og Arnhildur. Já, þetta er. Stól. Vantar stól. Þarna. Hérna er stól. Það eru hérna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 manns. Kem ég. 6. Já, þétta hérna bara í anda þéttingar. Svona. Ég fíla hann alveg ágætlega. Svona pappabrandari í mínum anda. Ok, við hérna, og það var engar spurningar eftir hvert fyrirlestu, en nú má spurja, en áður við byrjum, er til að segja örstuð svona, já, það er nokkuð sem hafa ekki verið áður, en segi bara örstuð svona nafnið ykkar, bara taka svona hringi hérna, kynning. Þetta er fyrir það sem er á netinu, þannig að... Já, Borghildur Sturludóttir, arkitekt hjá Reykjavíkurborg. Ingibjörg Marta Bjarnadóttir, sérfræðingur í teymi, friðlýsinga og áætlana hjá Umhverfisstofnun. Já, Pétur Árnason, arkitekt og sviðsstjóri hjá Minjastofnun. Aðalheiður Magnúsdóttir, eigandi Fossa á Ásmundarsals og ég er hönnuður og markaðsfræðingur og listrænstjórnandi. Það var Andrés Guðlaugsson, formaður fornminjanefndar. Jón Örn Árnason, lögmaður, Mörkinni, lögmannsstofu. Glæsilegt. Og nú er panelinn og hérna Pétur ætlaði að segja svona frá tilgangunum með þessu og svo bara spurningar og sal og umræðar og svo framvegis. Pétur, vilt þú taka boltan? Já, þakka þér fyrir. Þetta er búið að vera mjög fínn fundur af mínu mati og margt gagnlegt komið fram og svona gaman að sjá sko, það sem er sambærilegt og það sem er ólíkt með hjá okkur og Bretlandi. Til dæmis athyglisvert að þeir eru ekki með opinberan sjóð sem er að veita styrki. Það er líka athyglisvert hvernig þeir flokka sko það er mjög skýrt hjá þeim hvernig að sko hvað aðili í stjórnsýslunni fer með hvaða hlutverk. Það er ríkisstjórnin sem að setur lögin, síðan er það British Heritage sem að setur svona útfærða nánar en mjög stór hluti af eftirlitinu er hjá sveitafélögum eða local governments. Ég ætlaði nú reyndir að spurja hann að því hvað væri nákvæmlega átt við með local government, það hvort eru skipulagsyfirvöld eða sveitastjórnin eða hvað sem því líður. Og þá einmitt kom fram að þeir eru til dæmis á verndarsvæðum, þá eru þeir með ákveð eftirlitshlutverk að framfylgja til dæmis að glugga séu réttur og annað slíkt. Og þetta er pínulítið svona, þetta er eitt af því sem er svona óljóst hjá okkur. Til dæmis, nú er til dæmis 101 Reykjavík, stór hluti af því svæðina hringbrautar er með hverfisvernd. En það hafa komið tilvik þar sem að það er íðulega hringt í okkur og sagt, heyrðu, það er einhver maður að breyta glugga þarna í húsi og gerir þetta allt kolvitlaust. Og það er svolítið óljóst, sko, eigum við að fara að skipta okkar að því með 100 ára gamalt hús eða er það byggingafulltrúaembættið vill svolítið vísa því frá sér, vísar okkur. Þannig að þarna eru svona hluti sem ættu gjarnan vera skýrari í okkar stjórnsýslu. Það var líka athyglisvert að sko, það sem Heiða var að leggja áherslu á að sko, það er kannski ekkert endilega spurningin fjárframlag við þá sem eru að vinna, taka að sér þetta stóra verkefni að gera upp gömul hús, heldur meira það kannski að hjálpa fólki, bæði með ráðgjöf og leiðbeiningum eins og við erum svona kannski að gera veikumætti hjá Minjastofnun, en líka að sko hjálpa fólki bara í gegnum kerfið, einfalda kerfið og til dæmis sveitafélög og annað sem það sem fólk þarf að eiga við brunareglugerðir og annað slíkt, að það sé sko það sé virt að þeir sem að fara út í þetta annað borð að gera upp og eiga gömul hús, að þeir fái einhverja hvatningu frá viðkomandi, frá opinberum aðilum, bæði okkur og líka sveitafélögunum, þeir sem hannast regluverkið, að það sé sýndur svolítið skilningur, að það sé ekki sko, þetta finnst mér vera mjög góð skilaboð. Takk. Já, takk fyrir þetta og þetta var sterk ábending
það væri eitthvað sem bara fylgdi með húsinu bara sem myndi hjálpa þeim með að koma þess áleiðis. Já, þú veist, að þér væri svona úthlutað til með einhverjum hjá Reykjavíkurborg sem væri svona stæði með þér, að þú þér virkilega fyndir fyrir því þegar þú ert að leggja stað út í svona stórt verkefni að það sé, þú veist, að því oft á tíðum hefur manni svolítið fundist að maður sé svolítið að berjast við kerfið til þess að koma og það er mikla senkanir á alls konar dóti og hérna sem eru bara ótrúlega kostnaðarsama sem allir vita sem hafa verið í svona framkvæmdum. Þannig að það sé einhver sem að leiðbeini þér þetta leyfi sem þú þarft og þú þarft að fara og tala við hana önnu hérna, þú veist, og þú þarft að koma með þetta og afhendinni þetta. Því það er rosa erfitt að vera að reyna að finna upp einhvern veginn hjólið í hvert skipti sem að maður ætlar að gera þetta. Maður er núna búin að gera þetta svolítið trekk í trekk þannig að maður er komið með svolítið svona skráp og hérna lærdóm þetta allt saman. En það myndi, ég held að hjálpa fólki rosa mikið ef það fyndist að það væri bara með einhver sem er með þér í liði í regluverkinu. Frábæra mynd. Ok, kannski gaman að heyra kommentur okkur, þú voru að biðja mækinn. Ég ætlaði bara nákvæmlega að taka undir, þetta er alveg rétt sem kemur fram. Nú kemur sem frá Reykjavíkurborg og það er að við erum öll að vilja gera það inn að fara, það er sem bæði verðandur umbætur og þjónustu og slíkt. En fyrst og síðast þá er þetta líka bara gegnsæi í ferlinu sem okkur skortir vegna þess að eins mikið og ég þarf að verja það núna og finna að þetta og allt það sem mann gerist í gær að þá eru ferlar eins og til að mynda í Danmörku verðandi skipulagsmála mun lengri heldur nokkru sem hér. En þú veist hvað gerist eftir A og hvað gerist eftir B og hvað gerist eftir C. Það er bara til ferillinn teiknaður upp og útskýrður. Og þetta er eitthvað sem við þurfum bara, ég held við séum á leiðinni þangað, þetta er ekki komið. En ég bara veit það sjálf eftir að hafa verið í lokaúttektunum mínu einu húsi síðan í síðu sumar hvernig ég á endanum var farin að nota Messenger sem bara svona leið til þess að hæ. Þannig að það er bara hægt að bæta en það sem fyrst skiptir mestu máli er líka væntingarnar í því að hlutinni taka tíma. Það er svolítið það sem við erum að berjast við að það sé bara ekki tími til, við erum svo sannarlega eins og segir með iðnaðarmenn, við vitum þetta kostar, en það er kannski af því að fólk hefur ekki haft tækifæri til að geta sett tímaáætlanir þannig að þeir eru að miðast við og synga við það sem er í samþykktum og öðru slíku. Bara smá. Já, frábær umræða. Einhverjar spurningar úr sal? Endur rétt upp hendið og kemur með mækinn til ykkar. Já, ég er með spurningu til þín, Borghildur. Og Reykjavíkurborg hefur náttúrulega þessa hverfisvernd og ég er svona að velta fyrir mér hvernig hún blasir við ykkur á skipulaginu af því eins og ég upplifi hverfisvernd þá er það svolítið huglægt mat hvers og eins, hvað felst í henni. Það er ekki alveg konkrét hvað þú veist má og hvað má ekki. Þannig að er eitthvað svona, finnst að ykkar mati vantar meira skýrleika hvað það varðar? Hvernig blasir það við ykkur? Og ég var að vona að ég fengi svona já og nei spurningu. Ég verð að viðurkenna svona eins og þetta snýr að mér stundum og oft þá er þetta oft og eins og Pétur kom inn á þann þetta er eitthvað svona hálfgert eftirlit. Það er einhver sem er að gera eitthvað og við að bregðast við og eitthvað setja fingur. Þetta er náttúrulega bara það er ekkert allir meðvitaðir hvað sé menningarverðum eða hvað sé sögulegt samhengi. Þannig að þetta er líka bara menntun og samtal og hvað sé búið, þú veist, við erum of oft að taka á móti teikningum fyrst mér sem er til að mynda bara sögulega falsanir, þú veist, það er verið að sýna eitthvað sem á sér ekki stóðinu en það bara lúkkar, þannig að við erum kannski að eiga við eitthvað sem eru hálfgerðar sviðsmyndir. Ég myndi vilja að við værum bara, það kannski kemur aftur inn á það sem þú sagðir, við værum í meira betra samtala á undan, við værum ekki í þessu viðbragði, við værum ekki í þessu, nei þetta máttu ekki, heldur, heyrðu, þetta eru leiðir sem getur farið, þetta er A og þetta er B og þetta er C, en þú veist, það kemur alveg upp að við erum í frábæru samtali en of oft einhvern veginn, ég veit að það lögregla var nefnt hérna 2 sinnum áðan og í einhverju sambandi friðlýsinga, þetta er svona, þetta er eilíf áskorun og ég vona okkur ber gæfa til þess, en til þess þurfum við að tala saman hvað sé arfleið okkar og í hvaða samhengi og hvernig varðvitum hana. Bara af því að það var minnst áðan á þetta HE guidance, þú veist, sem er bara hvað kemur að viðhaldi og ég held að í yngri hús, yngri
byggðu með húsum sem ekki orðin 100 ára og það náttúrulega mörg þessara húsa sem innan hverfisverndara svæða í Reykjavík ekki orðin 100 ára. Þá kannski þetta viðhald sem getur oft bara hreinlega ógnað varðveislu húsa og telur þú að húseigendur í Reykjavík sem búi innan hverfisverndara svæða átti sér hreinlega á því að það búi innan slíks svæðis og hvað felist í því eins og í tengslu með viðhald? Ég náttúrulega vona að allir viti hvar þeir búi. en já, ég meina, ég veit það ekki. Orðræðan oft svo skökk hérna. Við erum að sjá auglýsingar viðhaldsfrí hús. Við erum að sjá, ákveðna hluti af iðnaðarmönnum, bara mæla með því að þar séu settir inn plastgluggar, þá eru komin í eitthvað sem viðhaldsfrítt. Og ég meina, í Danmörku það bara, það bara að vita. Þú tekur 10% af verðmæti hússins, leggur til hliðar, það bara lög. Og það að nota í viðhald á hverju ári. Þetta ekki gert hér. Þannig að þetta er bara ákveðin menning sem við þurfum einhvern veginn að fara að temja okkur hvernig við höldum tímanum okkar við. Viltu séum vonandi að komast þangað. Já, flott. Takk fyrir þetta. Má ég bæta við þetta? Mér langar bara aðeins að minnast á að hverfisvernd í skipulagi er dálítið kannski svona veik vernd vegna þess að hún það í rauninni bara pólitíkusar þetta á sveitarstjórnarstigi, þetta skipulagsstigi og það segir í rauninni bara í skipulagsskilmálunum greinargerðinni hvað verið að vernda þarna en eftirfylgnin og annað það er ekkert kveðið á hvernig að fylgja því eftir þannig að þetta svona veik og það eftir að taka hana af með nokkuð einföldum hætti en hún ekki til langs tíma. Þannig að takk fyrir þetta. Á spurning hérna. Takk fyrir, já þetta spurning en mér langar samt til þess að fá að fylgja því aðeins eftir af því að ég ætla að fá að þakka fyrir að hafa fengið að koma á þennan fund. Ég sem sagt varamaður í fornminjanefnd og þess vegna hlaut ég náð fyrir augum skipuleggjenda og ég mjög þakklát fyrir það. En mér búin að vera alveg sérstaklega áhugaverðir fyrirlestrar og ég ætla bara að fá að byrja aftan frá að fyrsta lagi, mér finnst eftir að hafa unnið í ótal áratugi að verndunarmálum og menningarmálum alveg stórkostlegt að fólk sem í business og rekur fyrirtæki skuli leggja svona mikinn metnað í að gera upp hús af virðingu fyrir húsinu, að leggja í þetta. Ég veit að þetta ofboðslega flókið kerfi, ég var einu sinni í borgarkerfinu og mjög góð hugmynd þetta með að hafa sérstakan leiðbeinanda eða svona handleggjar eða hvað það nú heitir eins og við hafa á félagslega sviðinu, því skildi ekki vera á menningarminjasviðinu líka og borgin ætti að taka það til, það breytist kannski eftir kosningar. En þetta fannst mér alveg, þetta gladdi mitt gamla minjavarðarhjarta að heyra og sjá þetta, af því þetta ekki mjög algengt. Mér finnst maður nú einmitt þegar maður heyri plastglugga og svona að búa til eitthvað almennilegt sem ekki þarf alltaf að vera að laga. Það svona, ég ætla að þakka fyrir það. Síðan var ég líka alveg óbáslega glöð sem gömul borgarstarfsmaður að heyra það komin svona ný hugsun í borgarskipulagið og það einmitt mjög athyglis og einmitt greinilegt að læra heilmikið af Dönum. Mér fannst alveg sérstaklega athyglisvert að heyra þetta með að nýtingarhlutfallið skertist svona mikið ef þú ert að rífa þetta gamla í stað þess að byggja það upp. Ég held að menn hefðu kannski átt að hugsa það pínlítið hjá Reykjavíkurborg með þess að búið að gerast hér á síðustu árum. Svo mér fannst það mjög athyglisvert og eins þetta því það nú verið minnst á heimsminjar að þetta með að vernda sjónlínu það hefur verið notað sem agabrot og eftirlit og til þess að tryggja að heimsminjar verði ekki eyðilagðar, að það má ekki byggja, það ekki bara fornminjar og annað, heldur líka verið að vernda sjónlínu. Og þetta fannst mér mjög athyglisvert og eins fannst mér frá Umhverfisstofnun mjög athyglisvert að heyra hvernig friðlýsingstaðir að henni og ég ætla að segja það fyrir þau sem þekkja mig og vita að ég var sá menningarminjar í menntamálaráðuneytinu
að mér finnst þessi breyting vonandi mjög til bóta að færa Minjastofnun til umhverfisráðherra. Ég var mjög mikið á móti því hérna áður fyrr, en nú get ég leyft mér að hafa alls konar skoðanir í konar eftir mig. Og ég finnst þetta mjög til bóta og ég vona að þessi samlegðaráhrif verði til góðs og mér heyrist það að það stefni í það. Þannig að það er gott, en það þarf ekki að gleyma að það þarf að vinna með menningararfskeyrunum hinum megin líka. Og ég vildi bara ráðleggja ykkur það að þið sem eru með þingvelli og umhverfismálin og heimsminjamál og annað, að það er á yfirlitsskrá að skrá þingvelli sem heimsminjar sem náttúruminjar. Það eru margir sem furða sig á því að þetta skulu verið heimsminjar sem menningarminjar. En til þess að gera það, þá þurfum við að byrja því að friðlýsa verndarsvæði þingvalla. Og það nær náttúrulega út fyrir miklu meira heldur en bara þingvalla þjóðgarð. Og það hefur maður eitt af því sem stóð í mönnum þeir átt að fara til þarna þingvelli sem náttúruminjar. Þetta var mjög athyglisvert. Og svo var þetta alltaf gaman að hlusta á lögfræðingur frá Mörkinni, fyrirgeðu ég man ekki nafnið, af því að ég sem sagt var ekki að skrifa þessi lög, það er 2012, þannig að það var mjög fróðlegt að sjá það og hlusta á það. Og það eiginlega tengist fyrirlesturinn hjá Kristínu líka að sem sagt 100 ára regla með byggingar, hún átti að felast í því að menn verði duglegir að affriða. Af því það er náttúrulega, þetta orðið náttúrulega úlfur þegar að allt sem er 100 ára er friðað. Ég meina hver einasti girðingarstöð frá 1922 er friðaður. Ég bara bendi ykkur á það sko, það er alvarlegt mál. Þannig að þetta gekk út á það að affriða, en það er kannski ekki hvorki mannskapur eða tími til þess. Og þá kemur spurningin mín, og hún er ósköp sakleysislega svo, stendur til að endurskoða eða fara í að slípa helstu hnökrana af menningarminnalögunum. Það tók 8 ár að gera þau á sínu tíma og ég vona það að endurskoða, þau voru góð og eru góð, vil ég bara segja, þó mér sem máli skilt. Ég vona að svona endurskoðun taki ekki svona langa tíma, en það auðvitað er öll lagasmíð þannig að það komi ljós alls konar hnökrar þegar menn fara að vinna með þetta. Kristín þekki það og hennar fólk manna best. Að þá myndi ég ætla fyrstulega stendur til að endurskoða og ef að það eða sérst að slípa þau, hvort að þið menn myndi þá ekki taka lögin verndarsvæði byggð í sem kafla inn í þessi nýju lög. Hugmyndafræðin verndarsvæði byggð er alveg dásamleg og Andrés náttúrulega sem fyrstur manna með verndarsvæðið á Djúpavogi, hann ætti vita um það. Og hugmyndafræðin er góð, stjórnsýslan og meðferð mála fáráleg. Þannig ég myndi láta það og það er spurningin minn er þetta. Allir að fara að endurskoða í lagar og því ekki verið með aldrei á það. Ég sem var að svara þessu. Má ég taka aðeins hérna? Viltu taka eitthvað? Pínlítið sko. Ok, fín. Já, varðandi þetta með verndarsvæði byggð, þá er það þannig að við erum á Djúpavogi til dæmis fyrsta sveitarfélagi sem að tökum þetta í fangið og það gekk bara mjög vel. Grundvöllurinn að þessu er það að halda íbúafundi, kynna þetta fyrir íbúum, nákvæmlega í hverju þetta felst. Og ég man ekki eftir hvað við vorum með marga íbúafundi en íbúar bæði innan og utan verndarsvæðisins voru full með þetta eftir á í hverju þetta var allt saman fólkið. Þannig að stjórnsýslan allavega hjá okkur tók þetta mjög skilvirkum höndum. Ég get ekki svarað fyrir hvernig aðrir hafa meðhandlað það. En aðeins, mér langaði að bæta við varðandi húsin og varðandi niðurrif á þeim. Sko, ég held að loftlagsmálin geti hjálpað okkur rosalega mikið í þessum efnum. Arnhildur sem er ekki með okkur hjá formaður húsafriðunar hefur einmitt verið að innbra hvað þetta er annað á því að niðurrif á húsum, þetta sem er svona fyrsta hugsun oft hjá mannum og hús er ónýtt þegar þau er ekkert ónýtt þegar betur er aðgáð, það er bara þannig. En þetta er rosalega kólumspor sem felst í að rífa niður hús. Þannig að ég held að við getum látið loftslagsvána eins vond og hún er hjálpa okkur við að halda utan þessi mál og vernda og viðhalda góðum hús. Takk. Já, svo að koma með alltaf samt í stjórnsýsluna. Ég tala bara hátt í það sem ég átti við stjórnsýsluna, það er aðferðafræðin við að leggja þetta til. Ég veit að sveitarfélögin hafa öll unnið þetta mjög vel, enda er þetta unnið undir ströngu gæði eftirliti Minjastofnunar. En mér finnst fáránlegt að það séu minjar, þótt að sé verndarsvæði byggð, sem að Minjastofnun leggur ekki til við ráðherra. Þessi tvöfalda
að þetta lagt til beint í ráðuneytis stað þess að láta stjórnsýslustofnunina sem annast menningarminjar undirbúa tillöguna eins og gert við hús og fornleifar. Ég bara held að þetta sé svona af því að akkúrat þessi lög ekki smíðuð í samhengi við önnur lög á þessu sviði. Það er það sem ég átti við, ekkert að klaga upp á sveitarfélögum. Þau hafa staðið sinni. Já, misjafnlega vel. Já, það er svona persónulegt. Varðandi endurskoðun á lögum, Ragnheiður, að þá vorum við þegar farin að safna í sarpinn og það var gert ráð fyrir því að lög verndarsvæði byggð yrðu felld inn í lög minjavernd og lög menningarminjar heitir það númer 80/2012, allir heyra, ég viti nú hvað lögin heiti. En málið það að nú erum við auðvitað komin í annað ráðuneyti og við fluttum þangað formlega 1. febrúar og við vitum það líka að við eigum eftir að vinna í mun meiri samvinnu stofnanirnar eins og hinar og þessar stofnanir sem sagt undir umhverfis, orku og loftlagsráðherra og ég veit það líka að Magnús sem var sagt þarna nálægt þér áðan við hliðina á þér að hann ráðinn til þess að svona, hvað á ég að segja, vinna að ýmissi endurmótun samstarfsstofnana og hugsanlega breytinga innan ráðuneytisins. En það er eiginlega tvennt sem ég vildi segja að mig langaði til þess að þakka ykkur öllum fyrir fyrirlestana. Það hafa verið alveg einstaklega skemmtilegir og gaman að hlusta á ykkur og af því að við erum nú að vinna hérna saman hjá Minjastofnun og Reykjavíkurborg, við erum með meðal annars Laugarnesið og þú varst að tala skrýtna staði innan Kaupmannahafnar, að þá var mér nú hugsað til þess að sko, ég meina, ef við látum ákveðin stað í Laugarnesinu fara fjandans til, að þá verður enginn hamingjusamur eftir 30-40 ár. Svoleiðis að sem sagt, ég eiginlega mjög ánægð með það að við erum komin í það samstarf. Við erum farin sem sagt að horfa meira á friðlýsingar innan Reykjavíkurborgar saman, vinna þetta saman heldur en að Minjastofnun kannski skelli þessum á borgina. Og eins þá segi ég þetta með ferlana hjá ykkur, hjá Umhverfisstofnun, að þeir eru svo fínir og flottir í vinnslunni bæði í sambandi við friðlýsingarnar og eins við verndaráætlanir og annað, að það er eitthvað sem að við þurfum að taka upp, en við höfum bara verið færri hjá Minjastofnun og höfum ekki getað hent okkur í það á sama hátt og þið. En nú Jón Örn búinn að vinna hjá okkur, fyrir okkur hjá Minjastofnun í mörg ár og hann auðvitað hjá fyrirtæki út í bæ og hefur reynst okkur alveg einstaklega vel og það fyrirtæki við að hjálpa okkur í ýmsum erfiðum málum og hann hjálpaði okkur að finna nýjan lögfræðing sem situr hér við hliðina á mér, Gísla sem ætlar að taka við. En mig langar til þess að spyrja þig svona, hvernig leggjast svona minjalögin í þig? Hvernig, veist, við erum sífellt að í einhverju veseni og þetta beinist dálítið mikið að skipulagslögunum, það er ekki tækt að neita því og í sumum tilfellum að óþægum bændum, mjög fáum samt. Mér langar þetta svona, hver er reynslan þín að vinna með okkur með að leysa vandamálin sem eru samkvæmt minjalögunum? Ekki nafngreina neina bændur samt. Já. Já, ég held að þetta hafi náttúrulega verið svona eins og var komið inn á áðan sko, að það er náttúrulega miklu víðtækari sko vernd en átt að segja í upphafi. Það er náttúrulega tekur til hérna margra hluta og þessi aldursfriðun er einhvern veginn
eins og nefndi bara girðingarstaurar, en ég held að tilfinning manna þeir átti sig raunverulega á mikilvægi minja og þar að leiðandi þarf þjálfað auga til að sjá hvað mógröf. Þannig að þess vegna var ég að fara yfir þetta sem erindi fjallaði ekki aldursfriðun, það fjallaði friðlýsinguna og þar að leiðandi hvaða minjar eru sérstaklega friðlýstar náttúrulega væntanlega verið bót þarna 2012 og færið þetta til ráðherra og þá var ég að horfa á fornleifarnar sem slíkar og mér sýnir svona kannski fræðasamfélagið og almenningur ekki alveg stíga í takt hvað var það fornminjarnar. Það svona mín tilfinning varðandi lögin og þannig ég held að það svona sýnileikinn og áþreifanleikinn af mannvirkjunum og þá byggingararfinum hafa alltaf verið meiri og eins og Borghildur náttúrulega talar þetta sem arkitekt og þekkir þetta frá þeim hliðum en síðan bara svona þessi fornminjafræði þau eru svona fjarlægari, þau ekki alveg jafn svona áþreifanlega sýnileg þannig að þegar menn að tala menningarminjar þá einhvern veginn held ég menn horfi svolítið bara á byggingarnar og þar leiðandi erum við þá allt í einu komin í þá stöðu að vera að útskýra hvað menningarlandslag, af hverju lögberg merkilegt og það er ekki sem smíðaði lögberg eða þannig þannig að ég held að þetta svona mín kannski fyrsta svona sýn þegar ég kom að þessum lögum var bara þau eru svolítið þetta augljóslega sami hluturinn en svolítið ólík nálgun almennings að þessu og það náttúrulega alltaf eitt mikilvægt atriði við lög réttavitundin. Þannig að ég held að það sé kannski það sem ég að reyna að segja í löngu máli réttavitundin kannski ekki alveg í takt við lögin Örstutt. Nei, ég ætla þetta bara búið að vera mjög áhugavert og Anna Guðrún heiti ég og fulltrúi Sambands íslenskra sveitarfélaga fornminjanefnd. Ég vildi bara nefna til gamans að því við vorum að ræða verndarsvæði í byggð að ég búin að multitaska dálítið og meðal annars að fara yfir námsefni, við erum að gera stafrænt námsefni fyrir nýkjörna sveitarstjórnarmenn. Við erum að lansera sveitarfélagaskóla núna eftir kosningar og það var akkurat var í innhólfinu mín að fara yfir gátlista fyrir nýkjörna sveitarstjórnir, hvað þeir að huga að og þar þarna alveg á listónum að sveitarstjórn skal að loknum sveitarstjórnkosningum endurmeta þau verndarsvæði sem fyrir í sveitarfélaginu og vísa til 4. grein laga verndarsvæði byggð. Þannig að ég vona bara að nýkjörna sveitarstjórnir fara að vera meðvitaðri þetta. Og ég fekk einmitt komment frá lögfræðingi sambandsins að honum fyndist þetta dálítið hátt undir höfði gert þessu ákvæði og ég skrifaði tilbaka alls ekki, það er virkileg þörf og sendi þetta frá vorfundi Minjastofnunar. Þrjú orð. Ok, að við til þess að spila á móti þessu sem að þú varst að segja þá nefnilega stendur til að lögfræðingurinn og fleiri aðilar og meðal annars minjaverðirnir, þeir vita það ekki ennþá, fari og tali við þá sem að verða kjörnir í sveitarstjórn núna. Á hindaginn. Já, bara eftir lögudaginn. Já. Það er ljómandi gott, takk fyrir. Þú vildi taka boltan? Já, ég vildi bara nota tækifæri akkurat þegar hann félagi okkar kom inn á þessa stigskiptingu, hvað verið að setja mikið meira eða lítill skilningur á þegar kemur á fornminjunum sem slíkum versus annað. Þá liggur það alveg fyrir og bara opinberast þetta sem ég vil kalla skilningsleysi gagnvart þessu málflokki, það opinberast reynilega bara í úthlutunum til sjóðsins. Það talar algjörlega skýrt, þannig að við sem að sitjum í fornminjanefnd, förum með fornminjasjóð og höfum alveg gríðarlega víðtækt hlutverk og skyldur en sjóðurinn ekki nokkru samræmi við það sem við þurfum til þess að geta uppfyllt þær kröfur sem eru settar á okkur. Samanber 30-40 milljónir og þú ert með, eins og hefur verið í sjónum, og þú ert með umsóknir upp á yfir 200 milljónir. Við náðum reyndar hækkanum helming tímabundi vegna þess að vel að merkja, náttúruváfunin virðist vera að bjarga okkur og þá fáum við sérstakt framlag bara vegna náttúruvár, en ekki kannski vegna almenn skilnings á málaflokknum.
Þannig að sko, það alveg gríðarlega mikilvægt að fræða og upplýsa sveitarstjórnir og kjörna fulltrúa þannig að þið fari eitthvað á dýptina og skilji þetta. Ég vil líka fagna því að málaflokkurinn komin undir auðlindaráðuneyti, ég nenni ekki að telja upp allt hitt sem að fylgir, af því að þarna hef ég að minnsta séð og margir fleiri mikil samlegar áhrif. Þarna eru komnar saman svona tvær sambærilegar stjórnsýslustofnanir, Umhverfisstofnun og Minjastofnun, og það hægt að spila þetta svo rosalega sterkt saman, alveg frá fyrsta stigi til dæmis þegar verið að friðlýsa svæði, að þá taki bæði minjaverndin og náttúruverndin saman höndum að styrkja þessi svæðir og draga fram hvoru tveggja til þess að auka upplifun inn á svæðum. Og ég sé mikinn samlegar áhrif og auki samstarf til góðs fyrir báða, vegna þess að það eru báðir aðilar sem hagnast á þessu bæði náttúru og menningarminjar. En ég ætla ekki að bara frábært. Taka allan tíma. Er það tími fyrir eina spurningu í bótt? Þór, réttum þetta? Pítur og Lúr. Já, ein stutt spurning til Jóns Arnar. Þú komst aðeins inn á viðurlög varðandi það að brjóta menningarminjalögin og mér var aðeins hugsi, ég skildi þið rétt að þá á þessi, hvort það var ekki 53. grein þar sem að segir að brot getur varðað lögum almenn hegningalög, á það bara við friðlýstar minjar og hvernig það þá með aldursfriðar minjar, og ég var aðeins hugsi líka varðandi dóminn sem að féll þarna í Bolungavík, varðandi skemmdirnar á húsinu sem að var auðvitað bara aldursfriðað hús. Hvað sneri sá dómur? Var það bara eignarspjöll eða var það brot á lögum menningarminjar? Það í 57. grein minjalaga, það segir bara að það varði sekt að spilla menningarminjar. Þannig það bara já, það sérlega ákvæði sem tekur á því að þetta sé refsivert. En síðan það sem ég var kannski að leggja áherslu á að það eru þyngri og alvarlegri það er þyngri refsingar fyrir að spilla friðlýstum. Það var það sem ég var að leggja áherslu á. Kannski að það er alvarlegra brot að spilla friðlýstum minjum. Og þá var það ákvæði í almennum hegningalögum. Og eins friðuð hús eru þá líka sérstaklega, það er tilgreint sérstaklega í 31. grein að það varði 177. grein almenna hegningalag að spilla friðlýstu húsi. En það var kannski punkturinn var að það eykur hvað þýðingu hefur að friðlýsa, að þá hefur það áhrif að það getur fallið undir strangari viðurlög að spilla því. Þannig að það í rauninni bara sekt fyrir það að spilla aldursfriðar. Það var reyndar dæmdur í skilorðsbundið fangelsi í þessu tiltekna dómi, en ég svona út frá skýrleika refsiheimilda, þá myndi maður segja ef ákvæðið tala bara sekt, þá væri það var einhver önnur brot sem voru fjallað en svona almennt þá held ég að svarið við þessu að það hefur þýðingu ef eitthvað sérstaklega friðað, að þá fellur það undir þetta tiltekna hegningalega ákvæði óumdeilanlega, en þetta var bara héraðsdómur og það þá ekkert skýr framkvæmd þetta hvort þetta með þessum hætti, en ég held að við höfum allir þessa tilfinningu ef ég færi og græfi út í mógröf og allir eru reiðir við mig, þá var það samt augljóslega ekki kannski mikil ásetningu til þess, en ég færi inn á Þjóðminjasafnið og færi að brenna við alþjóðsstaðahurðina, þá eru menn svona ekki fá góða málsvörn í að segja, ég vissi þetta ekki. Þannig ég held að þetta sé svolítið svona, það atriðið, ef eftir þessi sýnilegri og augljósari menningarminjar, þeim mun alvarlegri glæpurinn. Ljómandi, takk fyrir. Má ég bæta við einu? Örstutt, 3 orð. Það eru svona ákveðnir málaflokkar innan sem við eigum að halda sem hafa fallið í orðsins fyllstu milli skips og bryggju. Má ég þá nefna bátaarfinn og það alveg nauðsynlegt að það mjög mikið ákall og mikið gagnrýni að við leysum ekki bara öll þau mál, við erum ekki með neina peningu í sjóðnum, en við berum hins vegar ábyrgð á því að viðhalda þessum gríðarlega mikilvæga menningararfi. Við stöndum hins vegar bara fram fyrir því að nú verið að sækja eyðileggjast eða farga síðustu skipunum sem hafa alveg gríðarlega mikið sögulegt gildi og
við erum bara komin á stað þar sem að við stöndum bara frammi fyrir því, ætlum við að taka bara, vill pólitík taka bara pólitísk ákvörðun það að farga þessum menningararfi, gríðarlega merkilega. Ég vil minnast á það bara, Færeyingar eiga 3 kúttir á floti. Við getum ekki einu sinni gert upp einn á landi. Og þannig að við höfum verið að ræða og viljum horfa frekar til þessum bátarfin að þetta sé sko svokallaður fljótandi menningararfur eins og Norðmenn hafa þetta. Þannig að við séum að hagnýta þessi skip og báta í stað þess að draga upp á land og inn í skemmu og láta eyðileggja þar sem einhverja meinta forngripi. Það þarf að breyta þessu og nú er ég að tala frá eigin brjósti til þess að ná utan þetta. Takk fyrir. Takk fyrir þetta. Er þetta ekki flott lokaorð hérna í þessu? Við erum komin að lokum, við erum búin að fara yfir ansi marga hluti, virkilega spennandi. Ég veit að það eru fleiri sem langar að segja eitthvað ekki. Við kemum bara næst inn. En við erum búin að fara yfir fullt atriðum og þetta er búin að vera virkilega vel skipulagð ráðstefna og virkilega, maður sér alveg línun í þessu, skipulagð lögin og í ýmsu hliðar og frábært að sjá sér dæmi og frábært líka að enda á því að draga fram þennan menningararf sem við höfum ekki sinnt og er bara að hverfa bara as we speak ef maður tala útlensku. En ég ætla bara að þakka fyrirlesunum fyrir, þakka Minjastofnun fyrir þessa frábæra ráðstefnu og maður finnur líka þörfina á góðu samtali, að tala saman, skilja þessu öll sjónarmið hérna, því það er svo mikið undir. Það er ekki allir sem átta sig á því hversu mikið er undir hérna er bara saga þjóðarinnar, menningararfurinn allur hérna. Hér ætti að vera 1000 manns á þessar ráðstefnu hérna, ef vitt var í þessu. En hérna er fólki sem að hjarta slær kannski hvað mest og veit hvað það snýst. Þannig að ef ekki gefa okkur öllu bara gott klapp fyrir þessa flottu ráðstefnu bara og áfram svona. Takk fyrir.